Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Meu Allah mantong mak geuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Masa tanyoe awak gani hana tem seulaweuet? Ibu-ibu paham ke? Alhamdulillah. Lam hadis nyang sahih, rawahu Muslim, "Man shalla alayya shalatan wahidah," siapa berselawat untukku satu kali, sallallahu alaihi biha asyran, Allah balaskan untuk dia sebanyak 10 salawat. Tiga keu Nabi, 10 keu tanyoe. 10 peue haba na? 10 boh pahala, amphon 10 boh dosa, dan geupeuék 10 boh deurajat. Tumi ka jeuet lagée bunoe, bék neuubah-ubah lé. Nak na jeulaih tu lôn mantong mak. Pok jih ka jeuet lagée bunoe, dok nyan hana paih kutreun kuteuntée keudroe. Na deungoe mantong mak? Lôn tanyong na galak seulaweuet keu Nabi peue hana? Alhamdulillah. Bu. Bang. Eh, bang. Nyang jomblo-jomblo. Eh. Umu ka 30 gurui, teumé 40 maté bèk, guys. Nyang pengen mudah rezeki, beuleu seulaweuet. Nyang pengen bagaih trok jodoh, beuleu seulaweuet. Nyang pengen na keureuja nyang haleue nyang gét, beuleu seulaweuet. Nyang ingin meurumpok rezeki nyang jroh, beuleu seulaweuet. Bu, nyang ingin seunang até, beuleu seulaweuet. Toh seulaweuet keu Nabi Muhammad geubri mudah rezeki lé Allah. Toh peugah hana, toh peugah kon. Neubaca lam kitab Qutbul Ghais karya Syekh Nawawi Al-Bantani, di antara penyebab mudah rezeki na lhée, salat, istighfar, dan salawat. Salat, istighfar, dan salawat. Ureuëng nyang teungoh seulaweuet geubri mudah rezeki lé Allah. Buka cerita, Bapak. Oh, buka cerita, Bapak. Dak juk buka aja. Na tiga ureuëng agam, nyoe u tak, karya u ngon ku ceramah. Cara nyoe. Payah ngon bakat mé nyoe. Awak dah awak gani. Nak bijéh awak hombo. Eh, lam u leubeh ngalon. Cek, ya. Dua boh lam gubuk dua. Pakon keu maté mi awak deh. Cek. Beungèh awak cek. Cek, cek. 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 Oh, kalau bèk, mungkin ka habéh baterai dah. Ya, dia, nyoe mi mangat plueng-plueng nyoe lagèe leumo tika pakai mi nyoe. Hek lah aja mi. Aduh, na leumo lé, pakon na kèe menuju lé. Na leumo mak mandam, woe leumo bata bi mangat cit phui mi nyoe, na dak gon. Jadi na tiga ureueng agam. Hana leumo lé, yo. Na tiga ureueng agam ka lheueh keuluwarga, ka lheueh kawin. Ureueng nyan ka na aneuk padé-padé boh Tuhan bri. Tapi nyang jeuet keu masalah jih, ureueng agam nyoe mak udép lam keuadaan pas-pasan. Udép lam keuadaan hana mudah lagèe mudah gob. Gasien hareuta, keureuja pih hana teutap. Muphom kan? Muphom kan? Ka keuh, rupa jih ureueng agam nyoe seulaén gasien hareuta, juga gasien ileumèe. Seulaén gasien hareuta, juga gasien amal. Ileumèe hana, amal hana, hareuta hana. Cit nyoe jaroe toe nyan kami nyan. Ka keuh, bak saboh malam ureueng agam nyan aléh pakriban hom roh geuteumayang bak meuseujid, roh. Peu roh. Barokon cit hantom geujak, roh geujak ulama. Sehingga geuteumayang lah bak meuseujid, seumayang Maghrib. Allahu Akbar, kata jamaah. Meunan lheueh wirid Maghrib, geubeudôh sidroe panitia meuseujid peugah umat. Malam nyoe jamaah mandum adak jih bèk tateubiet lé, na pengajian akan sampaikan lé gurèe pulan. Teuingat lam até gobnyan, alah, barang ka kujak, ka keu bèk kuwoe lé. Kuduek ju siat tu lilin siat kuwoe teuma. Geuduek tu. Watèe geutamong gurèe keunan lam meuseujid geuteumeubeuet rupa jih paih that malam nyan, babu fadli sholati ala nabi, bab keulebihan seulaweuet keu Nabi Muhammad. Di antara isi kajian nyang geusampaikan lé gurèe bak malam nyan, toh nyang le seulaweuet keu Nabi Muhammad geubri mudah rezeki. Teuingat lam até ureueng agam nyan, nyoe cocok that keudroe. Lheueh seumayang Isya geuwoe trok rumoh geupeugah bak ureueng inong nyan, "Sayang." "Ya, bebeb." Nan teupeue bebeb mah? Nyang tuha-tuha nan teupeue bebeb? Pan teupeue. Nyan panggilan kamoe lawét nyoe. Nyan awak droe jameun geukeulilin tu. Gata kali bu gata. Buka. Hana lé ngoli ko. Nyoe pakai mi jih lé untuk makan habis baterai atau pakai lagi. Teukeudi habis. Lanjut jih lé. Dan lé mak. Geunteuk sayang, ya bebeb. Nyang pat lôn pakon. Bunoe kan? Lôn teumayang Maghrib bak masjid. Tumben. Nyang keu koi kau teumayang bunoe. Lheueh teumayang Maghrib na pengajian. Isi pengajian jih adék meutuwah toh tunggoh seulaweuet mudah rezeki. Maka cocok hak ngon tanyoe. Tanyoe ureueng gasien, tanyoe ureueng hana. Teuma abang, lôn reuncana lôn keuneuk pakat droe sama-sama tanyoe dua tapeuleueh seulaweuet keu Nabi Muhammad, taseulaweuet peuleueh jeuet. Lôn abang kiban droe pakat, nyoe ka pakat lampôh jirat beuh jeuet meugalak. Nyang meunan. Ka jeuet ka keuh pakat teuk lakoe ngon peurumoh seulaweuet sama-sama, le sabe seulaweuet. Na geuseulaweuet meuteugom minggu, geukheun lé peurumoh bak linto, "Bang, ka teugom minggu dah seulaweuet gab, makin gasien boh." Ka teugom minggu seulaweuet makin gasien, bukan mudah-mudah lé nyan. Kheun lé linto, "Adék, ata bang lôn bunoe nyan hadis Nabi geupeugah lé teungku, tanyoe peuyakin that. Nyoe ka yakin geubiet, ibiet jeuet keu ubat. Nyoe hana yakin meuteumeulah, dikeue pintoe Ka'bah, ha mustajab." Pajoh. Ka jeuet na bang. Tapeuleueh lom na, oke, siap. Seulaweuet, seulaweuet, tabi lam seulaweuet, mak hana piôh-piôh lé tabi, di tunggu hak seulaweuet, le seulaweuet. Bak saboh uroe, teudeungalah saboh beurita bahwa mahkota raja nyang na bak nanggroe nyan ka gadôh icu lé ureueng. Raja geupeugah sayembara, toh ék puwoe mahkota raja geujok hadiah nyang tak teuhingga nilainya, leupah le geujok. Sehingga geubeudôh ureueng agam nyan geujak bak raja, "Raja, neupeuidhin lôn lôn ikot sayembara untuk mita mahkota droe." "Gét, silahkan." Geukheun dikra, lé ureueng agam tatunggoh seulaweuet nyan mak. Leuhat lam bandekan tu. Toh ya poke lé. Hana peue-peue nyoe hana teungaja mak, ci, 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 koti dah galak. Nah, buka buah na. Raja, nyoe, lôn lôn ikot cit raja, gét. Ureueng tunggoh seulaweuet bunoe, mak, teupeue kan? Geukeundeuk raja, tapi lôn bunoe. Droe ka neujanji bahwa akan neujok hadiah nyang le meunyoe toh mantong teumé po mahkota droe. Nyoe, raja. Lôn lam tujoh uroe kujamin ék kupuwoe mahkota droe lam tujoh uroe. Tapi lôn na saboh peumintaan, raja. Tiep-tiep uroe neujok breuh keu lôn sisuai nama uroe. Uroe phon neujok saboh tak, uroe keudua neujok dua boh tak, uroe keulhèe neujok lhèe boh tak, uroe keupeuet neujok peuet boh tak, uroe keulimong neujok limong boh tak, uroe keunam neujok nam boh tak, uroe keutujoh neujok tujoh boh tak. Geuteupeue hak breuh ngon meuhai. Gét kheun raja. Gét. Tapi kaingat beuh, meunyoe lam tujoh uroe hana trok mahkota keunoe bak jaroe lôn, ulèe ngon badan kah kupitah, u gani teuboh, teuleubeh teuboh leumo. Jeuet, ya? Jeuet, raja, jeuet. Nyan ureueng agam nyan, mak ureueng agam ka teungoh laôt bunoe. Watèe geupeugah lam tujoh uroe akan geupuwoe, i gobnyan meupancuri goh duri lom. Mahkota hana meupat, ureueng cu hana duri lom. Tapi beliau yakin that lam até, ngon beureukat laôt pasti akan Allah peumudah. Hana lé ngoli goh mak hék lôn peugah. Ka geuh lheueh nyan ka geuwoe rumoh. Geukheun lé peurumoh geuh nyan, "Abang, abang, hana puwoe sapeue goh, Bang?" "Teunang, Dek, siat-siat nyan that lawak nyoe, teunang. Teungoh duek-duek siat ka nyan that breuh boh tak." Malam teungoh malam cit lom, Teungoh duek-duek ngon ureueng inong kaya antak babah tak. Rupa jih mak, rupa jih beurita teuntang gobnyan geupeugah tujoh uroe ék geupuwoe mahkota raja nyan trok bak geulinyueng pancuri. Ikheun lé bos pancuri, "Hai, neudeungoe-deungoe beurita, na sidroe ureueng ka geujamin bak raja lam tujoh uroe ék geupuwoe mahkota nyoe awak ka lhèe. Sibeurangkat jak peurintah. Kadang keuberadaan ureueng nyan mengancam tanyoe. Jak kalon kok. Nyan kira-kira hana meukeurah-keurah, pabéh ureueng." "Siap, Bos." Ibeurangkat teuk awaknyan lhèe, paih malam keu lhèe ijak. Ijak imita rumoh rot likot, ijak ma ipeuduek teuk geulinyueng bak bintéh, leumo peue peugah dalam. Keubeutulan ureueng agam nyan rumoh peugah haba ngon ureueng nyan. "Hei dek, insya Allah malam nyoe lhèe trok." Awak luwa ka hana lé, ma ka nyan. Teubancot, weh. Ikheun bak ngon, ta, dua, lhèe, ta, dua, lhèe, ta, dua, lhèe. Na ka leumo dia pun. Na, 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 lhèe kan? Lhèe, lhèe, lhèe. Pi kalau banyak, keumah, keumah. Keumah tanyoe. Tanyoe luwa padahai lhèe hana kalon geuteupeue lhèe tanyoe sang habéh kali nyoe. Padahai gobnyan meusalah breuh ngon inong keudroe. Hai lam lhèe. Woe awaknyan lhèe keudeh bak bos pancuri, jak peugah, "Bos, bahaya, Bos, bahaya, bahaya." "Bahaya peue?" "Bahaya bak kapeugah ilèe peue bahaya." "Kamoe, Bos, meujak rot likot rumoh. Bacut-bacut meujak, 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 hana toh kalon, CCTV pih hana, Bos." Meujak lé likot rumoh, meujak leumo peue peugah. Gobnyan hana kalon kamoe, inong gobnyan hana kalon kamoe, tapi geuteupeue kamoe lhèe luwa. Ukheun lé bos pancuri. Ya, beutôi ka peugah, ka peugah até-até keunoe nyan. Kubit hai bos meutuah lhèe. Tapi lôn hana yakin ngon awak kah. Malam teungoh jijak pun nyan. Malam teungoh jijak pun. Meujak teupeu malam teungoh jak bacut-bacut rot likot jak leumo lom. Paih teungoh awaknyan leumo bak bintéh, geukheun lé ureueng agam nyan bak ureueng inong, "Insya Allah malam nyoe dek pasti peutrok." Ka hana lé awak nyan. Awak lhèe nyang jak malam baroe, ikalon ju ateueh tiga malam, malam. Nak kaleuh. Nak kaleuh. Nak kaleuh. Na, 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 pun ikheun pun nyoe. Jak dah. Woe jak lapor bak bos. "Bos, beutôi lagèe peugah lé awak nyoe keu lé tiga watèe jak ngon peuet nyan. Beutôi kamoe meujak peue geuteupeue peue bos, sang hana keumah lé bos, hana keumah lé." Geukheun lé bos nyan bèk geugabah dah. Kadang keubeutulan mantong nyoe hana peue tiboh lé. Teungoh malam keutujoh, tujoh raya lé. Ka keupreh lhèe malam lheueh nyan, ka malam keutujoh, beudôh lah awaknyan ngon bos treun kali nyan, pancuri tujoh mak. Ban tujoh treun. Jak dan likot rumoh deungoe teuk sama-sama. Paih linto kheun, "Insya Allah adék meutuah, malam nyoe pasti tujoh trok." Tiga hana lé, ban nam droe aneuk buah, mata sombong tu. Deungoe. Deungoe. Nak keluar apa? Deungoe. Tu lé bos, nak keluar. Tujoh, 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 tujoh. Ikheun awaknyan nyoe bos sang keumah lé. Kiranya na kujak watèe kudua dikit bos malam nyoe. Hana bah lé. Keu lé bos lé, bèk, bèk, bèk lé. Nyoe lagèe hi hana cara lé, nyoe jeuet seulamat ka. Kacok mantong mahkota lé bak teumpat, kaba keunoe, katok-tok pintoe rumoh teungku nyoe. Rumoh teungku brat kau nyan. Pak ka teungku biak beutan dak lé pun. Mon lalu teungku dak. Tok-tok pintoe. Tatok-tok pintoe, tajok mahkota bak nyan, talakèe tulông bèk peugah nyoe cok. Acok mahkota lé. Gèt bos, ibu doh awak nyan dua, acok mahkota iba lé keunan. Trok keunan ka geumat mahkota bak jaroe ka geudôh di pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka buka pintoe lé ureueng nyan. "Peue na hai?" "Meunoe Teungku meutuah. Nyoe kamoe seubeunajih nyang cok mahkota raja keu kamoe, kamoe rombongan pancuri tujoh. Teuma, kon nyoe mahkota bak jaroe lôn rencana keuneuk pulang bak droen, cuma kamoe meulakèe saboh tok bak droen, adak jeuet kon. Adak jeuet nyoe mahkota mantong nyang trok bak raja, bèk neupeugah-peugah kamoe cok, malèe that awak gani lé gara-gara kamoe." Beutôi meunan lah contoh. Nyoe bèk neupeugah-peugah, kamoe mohon bak Teungku. Göt, göt, ka jeuet nyan. Ba keunoe mahkota awak droen beurangkat, insya Allah lôn trok ayo roh lôn peugah. Nggih, makasih Teungku, peunoh-peunoh bèk keu Teungku. Wéh lah pancuri nyan. Teungoh-teungoh geujak ju bak raja nyan. Raja. Nyan kan. Lagèe kupeugah, boh, uroe keutujoh mahkota meutipék bak jaroe droe, ancô. Tahu cit raja, nyoe cit raja kamoe peugah. Geucok mahkota geujok hadiah keu ureueng agam nyan, ka le péng nyan. Nya. Ka mudah reude, breuh hai pajoh lé rumoh pala keu breuh. Ka nyan. Sehingga 'oh dudoe mak viral. Ithèe berita ka teusebar bahwa di sabab bak di gampông nyan na sidroe ureueng agam keuramat. Geuteupeue ureueng luwa lhèe, geuteupeue ureueng peuet deh. Geupeugah tujoh uroe akan na beubi. Sehingga berita ka menyebar bahwa gobnyan ureueng, padahai gobnyan hana peue-peue. Sehingga bak saat nyan na saboh gampông teungoh rapat keuneuk peugöt acara ceuramah. Kheun lé peurangkat desa, "Kali nyoe bèk tacok teungku laén, teungoh na lôn deungoe-deungoe, idéh na sidroe teungku, gobnyan ureueng keuramat. Taci puwoe gobnyan mantong gampông tanyoe, toe teupeue kadang gara-gara tapuwoe gobnyan, meuubah saboh gampông, saboh gampông nyoe keulok-keulok tu." Kubi teuma, kubi. Pakatlah peurangkat desa ka geupèh palèe ka jeuet takalon teungku nyan. Adak bahasa nyan rental moto saboh jak kalon jiôh, jak kalon. Sehingga jeuet ka trok bak rumoh nyan, "Teungku, nyoe kamoe dari jiôh kamoe jak, kamoe na hajat keu Teungku bacut peunahan. Kamoe na ceuramah di gampông. Ka lheueh kamoe duek pakat, pilihan tunggal keu droe hana awak laén. Cit droen jana kamoe keuneuk puwoe keudéh, Teungku woe bak teumpat kamoe, Teungku peugah haba bah pih tiak kadang maté nibabah droe meuubah awak gani hidup, alhamdulillah." Keu lheueh nyan, tapi, adak jih bèk tapi-tapi lé. Teuma, nyan teuma bèk pakai lé nyan. Lôn han jeuet Teungku, adak jih tawadhu bèk meunan that. Neujak gampông kamoe tigo, mohon that. Karena ka lakèe-lakèe ju keunan kamoe jiôh meujak, adak jih bèk neupeureuek harapan kamoe. Ka keuh. Boh ka jeuet meunan lôn jak, nyan bahan that. Hana bahan nyan. Ka jeuet lôn jak. Singkat cerita, ka lheueh geukoh tanggai Teungku mak ka siap untuk nyan. 'Oh watèe trok uroe H geujak jemput Teungku nyan ramé-ramé geujak cok geuba teumpat. Lheueh bré bu bré khanuri ka bèrèh teumpeue. Acara lam meuseujid lôn teuingat that mantong. Acara lam meuseujid. Ureueng peunoh meuseujid, hai mak ureueng keuramat, keuramat. Peunoh meuseujid. 'Oh dua ureueng duek. Ka lheueh beuet, ka lheueh seulaweuet, ka lheueh beuet, ka bèrèh, ka peusilahkan ék ateueh mimbar, ka geuék ateueh, meunan geuék ateueh mimbar. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam." Mandum keuh, hai taleueng ureueng keuramat. Teuingat dak até nyan. Nyoe keuh peue kupeugah lom. Beugeundeuek awak droe bandum nyang na lam meuseujid, meunyoe lôn yue teupeue-peue ék neutem. Kamoe tem gobnyan. Hai ureueng keuramat lagèe. Nyoe dari likôt mimbar nyoe, bupok likôt keudéh nyoe bèk na ureueng droe, beukosong, beuglah. Ukuran 1 meter beutôi. Igé thèe ureueng bagah-bagah, hai ureueng keuramat yue. Geutrön rot mimbar bacut-bacut. Geujak rot likôt mimbar. Hana tokon dapur mak ureueng keuramat tokon. Geujak ju rot ruang, geujak, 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 geujak. Meunan trok bak teungoh meuseujid, meugeuplueng lé. Ubé geuplueng luwa keudéh. Awak lam meuseujid peutingah, "Uma, nyoe pasti na peue bak nyang ka geuplueng." Beudôh ureueng meuseujid mandum plueng. Abéh luwa mantong boh meuseujid hana lé ureueng meuseujid droe, baru dum meutumpông puncak meuseujid padub baru. Peue kheun lé ureueng, "Nyoe keuramat gobnyan." Tinggai ureueng nyan mah hana payah ceuramah hadeh, ban saboh keumbông jubuk. Kiban Tuhan bri beureukat lau. Muphom mak. Nyang keu mak, toh teungoh teulaweuet mudah reuzeuki. Toh teungoh teulaweuet geuangkat toh teungoh teulaweuet mak geubri keumuliaan lé Allah Taala. Perbanyaklah salawat untuk baginda. Hana neuli kok. Mak awak gani na galak teulaweuet. Galak nyan bana pakat teulaweuet, neuteh. Nyan bana pakat peuhu lampu HP neuteh. Peuhu lampu HP mandum. Nek-nek nyang hana HP buka keh. Bagah. Nah, bagah, bagah. Pak, pak, padub HP nyoe. Gati-gati na awak ni. Awak agam. HP main game, HP main game. Duit dah. Na meunan HP na? Hebat saboh HP tidur lah. Salatullah salam ala Toha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah. Bandum. Ala Toha Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin. Allah, Allah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ka jeuet, mak, ka jeuet. Alhamdulillah. Nek-nek hana HP dulu, nek, ah. Yue bloe bak ci beuh. Buka, woe teuma bak teuk laén deungoe mak lôn peugah haba di ateueh. Hana treb poh 12 ka tapi. Nyoe karab poh 12, insya Allah. Mak, Nabi Muhammad dari goh lahé ka muli. Neukalon lôn peugah lom. Nabi Muhammad goh lahé lam kitab Injil ka geupeugah teuntang beuliau. Nabi Muhammad goh lahé lam kitab Taurat ka geupeugah teuntang beuliau. Coba bayangkan, Bu, seorang yang belum lahir tapi namanya telah diagung-agungkan oleh Allah. Saboh uroe Nabi Musa geubaca kitab Taurat. Watée geulop-lop kitab Taurat, rupa jih na padub lembar menceritakan tentang saboh umat yang sangat mulia, saboh umat yang sangat luar biasa, saboh umat yang sangat Allah cinta, saboh umat yang sangat Allah sayang. Kelebihan leupah lé geuseubut, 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 geuseubut. Setiap membaca kelebihan umat nyan, Nabi Musa geutanyong lé bak Allah, "Ya Allah, umat nyoe neupeujeuet keu umat lôn jeuet?" "Oh, bék Musa, nyan umat Muhammad." Geubaca lé lom, baca, baca, baca. "Ya Allah, umat ata lôn baca nyoe peujeuet keu umat lôn jeuet?" "Bék Musa, nyan umat Muhammad." Geubaca lom. Geukheun, "Ya Allah, neupeujeuet keu umat lôn jeuet?" "Bék Musa, nyan umat Muhammad." Leupah le kelebihan geuseubut lam kitab Taurat teuntang Nabi Muhammad dan umatnya. Sehingga keuneulheueh peue kheun Nabi Musa, "Ya Allah, meunyoe umat ata neuceurita nyoe hana jok keu umat lôn, neupeujeuet lôn mantong keu umat Nabi Muhammad." Oh, ma, peumayang. Bu, Nabi Musa saja minta dirinya jadi umat Nabi Muhammad. Masa kita yang udah jadi umat Nabi Muhammad pengen jadi seperti Abu Lahab? Nabi Musa geulakée beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Na umat Nabi Muhammad uroe nyoe akai lagée akai Abu, ka Abu Lahab. Mak, mak, na mulia Nabi Muhammad, nyang keu neugalak mak. Kelebihan Nabi Muhammad, kelebihan umatnya disebutkan dalam kitab Taurat luar biasa, mak. Nyan contoh mulia. Keuneulheueh peue Allah teuh bak Nabi Musa, "Hai Musa, droen ka lheueh lôn jok risalah, ka lôn angkat keu rasul. Hai Musa, droen ka lôn peumulia deungon beukalam-kalam ngon lôn, ka lheueh peugah haba ngon lôn. Ka treb nyan dua Musa, beusyukur mantong, hana payah lakée lé beujeuet keu umat Muhammad." Lôn tanyong tikrak bak mak meutuwah hawa droe. Dum Nabi Musa mak Kalimullah, beliau meminta untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Tanyoe mak ka jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kira-kira mak menjadi umat Nabi Muhammad nyoe sebuah kemuliaan? Oh, kon lé. Kubit. Serius. Umat Nabi Muhammad mak geupeuleubeh lé Allah ateueh umat-umat laén. Lam Al-Quran geupeugah, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Adalah kalian umat Muhammad sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Ta'muruna bil ma'ruf, kalian ajak kepada kebaikan. Wa tanhauna 'anil munkar, kalian cegah daripada kemungkaran. Umat Nabi Muhammad, umat nyang paleng gét, umat nyang paleng le keulebihan. Mak, umat Nabi Muhammad ubit-ubit dapih pahala rayeuk-rayeuk. Umat Nabi Muhammad umu sek-sek dapih pahala meureutoh-meureutoh theun Allah jok leubeh that mak umat Nabi Muhammad. Geupeugah lam kitab Tanbihul Ghafilin. Hana deungoe lé wahé peugah. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh mak deungon peuet peukara, nanti mak lé jaweueb. Padub peuet, padub peuet. Nyang peurtama, umat Nabi Muhammad geubri sek-sek lé Allah, lagée lôn cuntoh. Kita nahan sek gob. Umat Nabi Muhammad geupeulia ngon peuet peukara, nyang peurtama ngon sek, nyang keudua ngon paneuk umu, nyang keulhée ngon leumoh, nyang keupeuet ngon gati. Ibu-ibu pengen dengar penjelasannya? Pengen, Bu? Tunggu episode selanjutnya. Nyang keupeuet, adik-adik mandum, umat Nabi Muhammad Allah peuleubeh ngon cara geubri sek-sek tanyoe. Eh, apa nah? Sek-sek kok leubeh? Meunoe. Umat Nabi Muhammad geupeugah sek-sek agar tanyoe jeuet hemat. Hemat bajée. Hemat rumoh, ka nyo? Hemat tanoh pat teumiyueb. Boh neukiba nyan, andai kata tanyoe geupeugah lagée ureuëng awai panyang tibak bau, badan beumé panggong nyoe. Teukeudi na acara maulud, cok bajée seragam, sang hi pai maulud habéh bajée nyan tu. Toh peuték ija. Ka nyo, kolor mantong jak deh padé nyang bina ureuëng. Ubé. Ha, loh. Serius geupeugah. Neucipike nyoe daya geupeugah daya cek-cek jihemat pakat. Hemat bajée nyan na kadang ureuëng ubé lôn, lôn tanyong bak droe, lôn rayeuk pucék. Meudeh keuneuk pakai baju bak ujong beng nyan ha. Eh, cek baju nyan, cek. Jujur itu menyakitkan tau. Kodong di hitam, pintu dego ke hai hitam, nama? Na kalon lé keunoe mak. Geubri dia sek-sek hana rayeuk lagée umat awai pakat, jeuet hemat. Tanyoe peureulée ija bajée, enteuk lagée abang na, cok bajée keu bajée éh noe, bajée éh noe. Teumeutée teungoh kateb. Kupiah ubé inoe, ija krung ka tikra ka bareh. Inoe teukeudi bibi raya ureuëng, keu bajée mantong meudum na abéh. Ka nyoe, keuneuk beugöt rumoh, pandai abéh baya beugöt rumoh. Neukeuди na ureuëng abéh mu ban takue huru dari pageue pok pageue baya kuhuru. Nyoe peue nyoe? Eh, jih biasa na dibi na. Ka nyoe mah, ureuëng raya-raya that. Ho, asai na ho dah peugah gai dah mayang ubé. Tika igo ubé tika beutôi. Nyoe raya-raya ha dah nyoe. Maka geubri tanyoe cék lé Allah hikmah jih supaya jeuet he. Ka nyoe mak, mangat. Hana le habéh fasilitas. Tabeugöt maulud ureuëng bibi raya hana pingan peuduek bak Perancis dalam ya peuduek. Dalam eh na, tabawa dalam geu ibu buah. Maka geupeugah cék-cék umat Nabi Muhammad, hikmah jih adalah agar jeuet hemat bék le that habéh fasilitas. Alhamdulillah. Na teunang cék-cék uroe. Nyang keu mak. Droe ku mangat cék. Cék beurayeuk mak. Nyoe cék mak, kubi cék, kubi nyoe bak lôn padub ho lôn jak ka ureuëng hai dui. Tanyoe lagée nyan cit na watée trok nyoe peutrang kaca mah nyoe tuk piah nyoe tuk dah ulée bru nyoe tanyoe nyoe pat ulée moto. Oh nyoe dikeue jubang lé. Cit paling keu nyang jadi. Nyak lati mah hai dui. Tiga ya boh minyeuk bak galon. Ana galon, ana galon. Ya boh minyeuk bak galon. Lôn boh Honda. Watée trok keunan ramé that ureuëng boh minyeuk. Lôn treun Honda, lôn jok Honda bak aneuk murit. Lôn duek nan bak kursi binéh, kursi wan duek-duek boh minyeuk ah. Trok lé ureuëng sidroe bak lôn. Oh, Teungku pat. Lôn lam bitang na. Inan ma pajan-pajan beuet. Duha na, luho na, ata na, maghrib na, isya na, tuboh na. Teungoh malam pih na awai lôn. Hék beuet mulang. Oh, Ureueng tuha na beuet, na cit malam Kamis malam Latta. Uroe na, uroe Latta, uroe Hameh, uroe Minggu, uroe Ahad. Oh, ka beureh, ka beureh. Geuwéh ureueng nyan di ureueng laén. Tanyong na, droe pat tinggai? Na mita. Oh, droe tinggai bak dayah Abana. Nyoe he lom. Droe tinggai bak dayah Abana. Nyoe peugah. Gimana peugah, Mak? Santri-santri nyoe. Dah teupat, Mak. Tiga lôn jak Samadiyah, hana lôn pakai rida, jadi kalau hana pakai rida, bang muda, ya. Jak Samadiyah ngon awak nyoe hana lôn pakai rida, keumeja lah, keumeja biasa. Trok di rumoh gob geuteubiet lé ureueng inong sidroe jak kalon kamoe. Ukheun lé ka nyang bok lé. Geuhi aneuk miet nyan ijak hana iba teungku dah. Oh, kiban lé. Geujak sidroe ureueng meunan bak dayah nyang intat aneuk, ureueng-ureueng Sinabang. Tinggai di Breh. Bahasa Indonesia peugah haba. "Assalamualaikum," ya. Nyoe. "Saya pengen jumpa sama Abana sebentar." Bak lôn. Lôn tanya, "Emangnya ibu butuh apa, Bu?" "Ini enggak, mau antar anak ngaji sini. Jadi mau jumpa sama Abana sebentar." "Abananya ada enggak?" Tengoklah tiket buku turun. "Oh, Abananya, ya saya." Lalu, "Oh, Abana?" "Ya, kirain Abana itu udah tua-tua kayak Ustaz Abdul Somad gitu." Maka murah. Leubeh kureueng nyang talah Abana sekitaran 30 thon kau likot. Watèe lôn barô ban jeuet keu dewan guru bak Dewan Diti. Uroe nyan lôn mak, hana jenggot lagèe nyoe, bukan jih leubeh muda lah, hana jenggot, hana mitèh, hana teupeu lôn nyan. Nyang ka goh keuluwarga, nyoe mak lôn ka lheueh keuluwarga, hana payah na harab lé, beujeuet meulintèe ka habéh. Ka lheueh keuluwarga awak nyoe. Jadi ka, watèe lôn di Ulèe Titi uroe nyan hana lom meukeuluwarga meudan lagèe bak dayah. Na ureueng telepon dari Lam Panah Teungoh. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, teumé ceramah bak kamoe." "Di pat, Ayah?" "Di Lam Panah Teungoh." "Pajan, Ayah?" "Bulan, bulan, bulan, bulan." "Oh, gèt, insya Allah, lôn kosong mantong." Ureueng telepon hana geuturi lôn. Dukheun lé nyan dikira nyoe keuh na Abana hana lôn jak. Hana lôn jak keunan lôn, oh, Teungku hana keu Abana lôn nyan. Teungku nyoe hana lôn jak, lôn yue jak cok bak ngon lôn awak Momalem. Pak Momalem. Pak Momalem. Tenang kan? Gèt lôn peugah. Geujok nomor lôn bak ureueng jak cok nyan, gak nyan han turi lôn, lôn han turi nyan. Janji lheueh ata beurangkat. Bah lheueh ata geutelepon deuk, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe ka siap ka kamoe preh bak posko dayah Ulèe Titi dikeue na bak preh-preh jamèe." Lôn kan, lôn tok bajèe kaméja biasa, lôn pakai tah saboh tah likot. Lam tah nyan bajèe ceuramah, hana lôn pakai ilèe. Bajèe kaméja biasa. Bajèe kaméja biasa, lam likot lam bajèe tu na rida, na ija krung, na bajèe ceuramah, bajèe putéh. Lôn pakat ngon droe ngon raya manyang. Nyan ureueng ba ganteng, tapi ganteng lalu ngon nyan betul. Nah, keu manyang. Jadi, gak nyan jenggot na ureueng raya manyang geutok bajèe koko hi ju teungku nyan. Karena lôn peugah preh bak posko meunan trok ureueng nyan ngon moto Avanza silver geutreun ju. Geujak langsung bak ngon lôn. Lôn yakin geupike kèe awak bak tah teungku nyan. Geukheun ju bak ngon, "Ah, Abu tak beurangkat inoe." Ngon lé ka lheueh lôn, beurangkat ju. Ka keuh geujak ureueng nyang keudeh ka buka pintoe likot. Lôn kheun nyoe. Ngon gak nyan droe teungku. Jadi nyoe bèk malèe nyan action ju lé. Ék droe likot. Ka keuh ngon lôn ék likot, lôn likot. Awak bak tah teungku. Beurangkat dari di pintoe geureubang Ulèe Titi jak rot jalan radar, mak, rot Barabatèe. Rot jak. Lam peurjalanan katanya lé topi nyang kiban kheun na le jadwal kali nyoe. Ngon lôn, ngon lôn. Le. Singkat cerita, ka trok Lam Panah Leungah, ureueng-ureueng rayeuk-rayeuk ideh, tokoh-tokoh ideh, teungku ideh, kok jih ka ramé-ramé na dikeue masjid, meunan treun moto, meunan geubuka pintoe likot, ubé na tokoh masyarakat u likot meulungkée, kadang hana tau beli likot. Ka keuh mak lheueh nyan, ka meugreb, seumayang meugreb, nyang daimum pih ngon lôn, lôn hana keunong daimum, lôn han bri, bak lôn min lôn. Lheueh jamaah meugreb geukheun lé tokoh masyarakat, nyoe tawoe rumoh tameukhanduri keudeh. Bak ngon lôn. Beudôh ngon lôn teuh bak teungoh, inoe teungku, inoe teungku, lôn jak likot ngon tah saboh likot. Trok bak teumpat pajoh khanduri, lôn duek na bak saboh teumpat nyan, na ureueng tuha droe meuneh lôn geukheun lagèe nyan, "Dek, dek, hana kumalèe-malèe, tamah lom lé." Tamah tu lagi. Balek meuseujid teungoh dan-dan luwa nyan geuhôi lé bileue. "Dek, tamah keunoe azan dak?" Lôn azan lom. Ngon azan ngon kamat teungku ka bèrèh. Ka lheueh seumayang Isya geutanyoe mulai ngon lôn, ka mulai acara, ka lheueh buet Quran, ka lheueh teulaweuet, ka lheueh gata sambutan, ka lheueh lagu ka bèrèh lôn, tibalah saatnya yang kita nantikan, penceramah oleh guru kita bersama, Teungku Rahmat Fajri dari Urai Titi, dipersilahkan dengan segala hormat. Nyan mak lôn nakah hana lôn teubiet dalam, watèe ureueng luwa meuleueh dalam ngon. Ka lheueh lôn mantong bajèe-bajèe teungku watèe ka rayeuk heu. Pane na watèe silakan lôn teubiet ju, baru lôn jak. Na ureueng kheun bak tampék, "Meuh, gaknyan lagoe nyan." Lôn ceuramah mak wajéb siteungoh, lôn treun, lôn tamong lam meuseujid, meutidô, aneuk peugah haba di aléh malèe, aléh bunyi keu, aneuk ureueng pulang. Hah? Nyang keu, hom ku cit cek abi nyoe, mana bukan? Inan keu beda dan nyoe ngon Nabi Muhammad, kan nyoe? Nabi Muhammad geujak ngon ureueng panyang, hana hi paneuk Nabi, geujak ngon ureueng paneuk, hana hi panyang Nabi. Nabi cocok lam segala sikon, situasi dan kondisi. Cocok. Dan nyoe lagèe meunurot nyoe jih, tajak ngon aneuk miet hana bareudai, peugah hana bareudai pula awak nyan. Hom keu mak, makasih mak bak ureueng keuneuk keuneuk cek nyoe. Jadi umat Nabi Muhammad geubri syèh lé Allah karena jeuet hemat bèk le that abéh fasilitas dan kebutuhan. Hana lé ngoli kok. Mak. Yang kedua, umat Nabi Muhammad geubri Allah Taala mak gatin-gatin, hana kaya-kaya lagèe umat-umat awai. Adak kaya pih hana seukaya umat awai. Pakon haba na umat Nabi Muhammad geubri gatin? Supaya umat Nabi Muhammad bèk trép that geupeuriksa teungoh uroe kiamat. Bèk trép that teungoh geuhisab uroe kiamat. Bèk trép that geuhuköm teungoh uroe kiamat. Mak, umat Nabi Muhammad, mak. Meunyoe geubri kaya seukaya ureueng awai, sungguh akan trép that teungoh meukumat uroe kiamat. Pernah teupeue? Geupeugah lam kitab Tankihul Qauli, "Inna akhiral anbiya'i dukhulal jannah Sulaiman bin Daud." Sesungguhnya nabi yang paling terakhir masuk syurga adalah Nabi Sulaiman bin Daud. Ubena nabi laén ka habéh tamong syurga, yang terakhir tamong Nabi Sulaiman, nyan dukon karena kekayaan dan kerajaannya. Teuma dum Nabi Sulaiman mantong geupeuriksa. Dum Nabi Sulaiman mantong han lewat ju meunan-meunan. Dum Nabi Sulaiman sidroe nabi, raja adé, leupah meutuwah. Dum Nabi Sulaiman geupeuriksa uroe kiamat. Mai lé iman ngon po nyoe, lah. Muphom. Prelek, Nabi Sulaiman mak, gaknyan raja mak. Bak dapu kerajaan gaknyan leumo meuribèe-ribèe boh tiep uroe reubah geubri keu masyarakat. Droeneuh dapu pajoh nyan, ruti tu. Idan nyang lé buah Nabi Sulaiman. Mangat-mangat that bak dapu, pakon ruti tu droeneuh pajoh. Lôn hana lôn kujeuet pajoh mangat-mangat that, enteuk nyoe droe lôn tuwoe keu rakyat. Nyoe droe lôn tuwoe keu rakyat. Peumimpin tanyoe uroe nyoe keudroe bu beurani pajoh. Keu rakyat breuh bubuk bagi. Nah, deh. Nabi Sulaiman mak. Teubancik meucue pike jawab Golkar tanyoe kuneng mak. Bukau. Hana deungoe lé mak. Keubiet. Mari rakan lôn tanyoe takhanduri keu Maulid Nabi Rasul nyang mulia. Syukuri nikmat nyang ka Allah bri, ngon lahé Nabi keunoe lam donya. Lom mak. Keungeuro. Ka. Umat Nabi Muhammad geubri Allah Taala gatin-gatin supaya uroe kiamat bèk trép that geuhisab, bèk trép that geupeuriksa. Makin kaya makin trép, makin le makin trép, makin le teutumpok makin payah. Contoh, teukeudi mak kan? Teukeudi. Geupeugah pengumuman lé Pak Bupati, awak masyarakat Gani meusti kosongkan rumoh mandum, bèk na lé tapeue rumoh teubiet. Kira-kira nyang paleng trép putôh rumoh toh? Ureueng kaya. Bos mantong trok takot. Kon nyoe, trép. Lagèe nyan keuh mak uroe kiamat teungoh maken le maken trép teungoh uroe kiamat. Sehingga Nabi peudoa Nabi tadi, "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah, hidupkan aku sebagai orang miskin. "Wa amitni miskinan." Matikan aku sebagai orang miskin. "Wab'atsni fi zumratil masakin." Neubangkit lôn teungoh uroe kiamat lam golongan ureueng yatim. Watèe geudeungoe doa nyan lé Sayyidatuna Aisyah geutanyong bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, teuma doa pakon doa lakèe yatim?" Wahai Aisyah, ureueng yatim 500 thôn leubeh awai tamong syeuruga daripada ureueng kaya. Bukan ureueng kaya. Ureueng yatim leubeh awai tamong syeuruga 500 thôn daripada ureueng kaya. I donya jih tapeutreun kacamata, bagah lom beuh. Teungoh uroe kiamat ureueng kaya teudong-dong teutangak-tangak lewat ureueng yatim. "Hai guys. Gue duluan, oke." Tinggai. Ka tutah ureueng kaya. Hah? Bu. Bu. Nyang geubri yatim lé Allah taba, Bu, beuh. Nyang geubri fakir lé Allah beuridha, mak, beuh. Bèk beungèh-beungèh keu Allah, mak, beuh. Bèk dengki keu kaya gob, mak, beuh. Bèk gob bloe Honda sakét até tanyoe, mak, beuh. Bèk gob bloe moto payah impus bak maraksa, mak, beuh. Sabab na ureueng dengki keu gob. Gob bloe Honda kamari bèk hana mangat até, ka bumerang di nyan. Gob bloe moto payah impus bak ka sehat walafiat. Jak ureueng po moto nyang 3 minggu lheueh nyan, ban lôn woe Medan, lôn po ribon ata baru maté nyoe nyan. Gob maté pok lé moto, nyan maté gob bloe moto. Hai mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, ya Allah, bri yatim hana kaya lagèe kaya gob, hana peureulèe iri. Miskin nyan saboh keuleubihan. Nabi kheun lam hadis, "Al-faqru zainun indallah wa syainun indan nas." Fakir itu kemuliaan di sisi Allah, kehinaan di sisi manusia. Memang kau tak terpandang, memang kau tak terangkat, memang kau tak mulia pada mereka ketika kau tak punya harta. Tapi ketahuilah, wahai saudaraku, jika kamu ridho dengan kemiskinan itu, jika kamu ridho dengan kefakiran itu, jika kau terima dengan hati yang taslim, tafwid ilallah, maka kefakiranmu itu yang mengantarkanmu ke syurga dengan segera di hari kiamat kelak. Bèk beungèh-beungèh keu gob kaya. Jadi nyan ero tu nyang gob kaya. Boh mak. Bèk tu. Boh mak. Ya Allah, mak-mak nyang watèe lôn heueh han geuteu'euet, neubri keu lakoe bung kawen saboh. Nyan tutah dah. Boh mak. Iya. Mak. Mak. Lôn tanyong bak awak droe beuh. Manusia nyang terbaik i donya toh? Nabi Muhammad. Manusia terbaik uroe akhirat toh? Muhammad. Neupakèk pikiran mak nak keunoe. Nabi Muhammad manusia leumbota donya akhirat. Paleng geusayang lé Allah donya akhirat. Paleng mulia bak Allah donya akhirat. Hana laén beuh, hana laén. Nabi Muhammad ureueng terbaik. Meunyoe kaya nyan gèt, sungguh kaya geupeuduek bak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng terbaik. Allah hana ridho keu Nabi Muhammad kecuali ata gèt-gèt. Meunyoe kaya nyan gèt, bak Nabi Muhammad geupeuduek. Tapi kaya nyan hana geupeuduek. Tanda kaya hana gèt seugèt gati. Nyan baru teuna ureueng gati. Na geulak nyan cok. Mak, pernah teupeue droe? Harta Allah jok keu ureueng nyang Allah sayang, keu ureueng nyang hana Allah sayang. Tapi ileumèe hanya Allah jok keu ureueng nyang Allah sayang. Nyang galak kafé nyan leubeh bak rumoh. Ka nyoe, harta keu ureueng nyang Allah hana sayang geujok, keu ureueng Allah sayang geujok, tapi ileumèe hanya geujok keu ureueng nyang Allah sayang. Fir'aun padub na kaya, na sayang Allah keu Fir'aun. Karun padub na kaya, na sayang Allah keu Karun. Nyang geubri gasien lé Allah saba. Nyang geubri kaya lé Allah syukur. Ketika Allah memberi, Dia ingin kamu bersyukur. Ketika Allah tak memberi, Dia ingin kamu bersabar, wahai ibu-ibuku. Beuh mak, na ridho mak Allah bri gasien? Na ridho mak Allah bri fakir? Beuridho mak beuh, beuridho. Apa nama kamoe nyang kaya-kaya kiban? Nyang kaya-kaya bersyukur, cara jih pakai harta bak teumpat nyang Allah ridho, pakai harta bak teumpat nyang Allah seunang, pakai harta bak teumpat nyang Allah anjurkan. Mak, eh, mak. Na péng, mak? Hana ulakée ureueng nyang mantong. Na péng, mak? Nah. Harta yang kau makan akan jadi kotoran. Harta yang kau simpan akan jadi warisan. Harta yang kau wakafkan akan menjadi tabungan. Nyoe lôn peugah sibreh, mak, keunoe ada sibreh. Mak, nyoe na harta mak neubantu masjid. Nyoe na harta mak neubantu dayah. Nyoe na harta mak neubantu jalan Allah. Nyoe na harta mak neupeudong agama ngon harta nyan. Hai nyang kaya-kaya. Hai nyang kaya-kaya, cileungoe, cileungoe, bèk pura-pura klo. Nyang ka kaya-kaya Allah jok lam Al-Quran, Allah geukheun, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Di antara ciri-ciri orang beriman, sebahagian daripada apa yang telah Kami rezekikan untuk mereka, yunfiqun, mereka mau berinfak di jalan-Ku, kata Allah. Na dayah, peugöt dayah. Na masjid, peugöt masjid. Apa na? Lôn hai ujok bak dayah, keupeue jak bantu teungku? Bantu dayah kon bantu teungku, bantu droe. Bantu agama kon bantu teungku, bantu droe. Bantu droe, bu, bantu droe. Contoh. Barô ban teudong dayah saboh tajak ju teungku, tuan. Ka na mon teungku bak dayah goh lom. Oh, ka jeuet teungku, hana peue neukueh ju eunteuk bah droe bayeue. Beukiban lé bu. Teungku ka na mon teungku bak dayah goh lom. Oh, hana peue teungku, eunteuk cit lôn pakat lé ngon akak kamoe na meulhèe peuet di rumoh, kadang jih kamoe kueh. Mak, watèe neukueh saboh mon bak dayah, ie lam mon nyan dipakai untuk uduk lé santri. Hana lé ngolé goh hék ubeurah. Ie dalam mon nyan dipakai untuk manoe, ie lam mon nyan dipakai untuk uroe keuh rhah bajèe, untuk rhah breueh, untuk rhah balèe, untuk pulan, untuk puléh. Seulama ie nyan dipakai, mak, pahala geutôi lé. Keutanyoe. Keutanyoe, ya. Nyang kaya-kaya Tuhan bri neupeugah balèe saboh lam dayah. 100 droe aneuk miet ék beuet ateueh balèe nyan, 100 boh pahala ék beuet iwoe geutanyoe. 50 droe aneuk miet ék beuet lam balèe nyan, 50 pahala, 50 boh pahala ék beuet iwoe geutanyoe. Apa na, tuan? Lôn mana hana péng, tapi hana péng. Kiban apa na? Bak u tuha na lampôh, na. Bak u tuha lampôh cok. Peugah bak teungku-teungku, lôn na bak u tuha lampôh lhèe bak ka mirah-mirah keu lheueh ka bak. Neuplah neujok, lôn keuneuk jok keu dayah teungku. Geuplah jeuet keu kayèe untuk pat péh haleue mak, teupeuduek bak balèe. Nyang na bak amplam matam lampôh, yue plah bak amplam nyan, boh amplam cahé dah bajôh matam jih. Plah beuh jeuet keu papeuen, jeuet papeuen 25 krak jeuet keu haleue balèe. Iék beuet aneuk miet mak na pahala. Muphom mak? Muphom? Teungku, tuan. Kabel untuk listrik ka na teungku, goh lom, oh bah lom lom. Ka tabloe kabel tanyoe, ka geutarik talôn balèe jih, balèe jih, balèe jih. Oh ma, ya Allah Tuhan lôn. Aneuk miet dibeuet ngon lampu tanyoe, ngon taloe tanyoe patang nyan ijak listrik na pahala. Abana, mon ka na toku. Kabel ka na tojok. Bloe sayok. Oh, bloe sayok roh keunoe. Bloe sayok saboh. Bloe sayok bloe tila. Nyan pih na pahala. Abana nyan pih ka na mandum. Bloe lampu. Bloe lah. Abana lampu pih ka na, udép peulon dia. Hai, maksud jih watèe beuet pu, watèe lampu pu ma. Na cit pahala. Abana. Mon ka na, sayok ka na, tilang ie ka na, taloe kabel listrik ka na, sakeular ka na. lampu ka na, toh patang ka na, toh udép puleueng ka na, lôn kiban pandang, eh, peue tiak lam ilèe. Eh, bodat. Nan jak beuet mak. Nan jak beuet mak. Kubit. Toh ka lôn jimoh tiga. Kubit. Alhamdulillah. Mak, nyoe na neujak beuet na khabar geumbira keu awak droe jeuet lôn peugah. Nabi kheun lam hadis, "Man ahabba ayyanzura ila utaqaillahi minan nar." Siapa yang pengen melihat kepada orang yang telah Allah merdekakan daripada api neraka, "Falyanzuril ilal muta'allim wal mustami'in." Lihatlah kepada para pelajar ilmu agama, lihatlah kepada ureueng jak leungoe-leungoe drah. Nyoe keuneuk kalon ureueng nyang ka Allah merdekakan bak apui neuraka. Nyoe keuneuk kalon ureueng nyang ka Allah seulamatkan bak apui neuraka. Ngieng ju ateueh awak jak beuet santriwan santriwati. Ngieng ju ateueh ureueng nyang tem jak beuet-beuet drah 3 minggu tiga, 3 minggu lhèe goe, 3 minggu peuet goe. Nyan awaknyan ureueng nyang ka Allah peumerdeka bak apui neuraka. Mak. Eh, mak. Ayah. Rela kutanyong bak ayah kau lé. Nyoe baru dia. Oh ya. Nan jak beuet. Pat bak keudè kupi. Dah dendeng nyoe. Nan jak beuet ayah. Alhamdulillah. Neupeumaáh ayah beuh, neupeumaáh. Pahala jak beuet hai ayah meutuwah ubé raya. Geukheun lé ulama, setahu kami tidak ada satu amalan yang lebih besar pahalanya melebihi belajar dan mengajar agama. Pahala, pahala jak beuet. Taboh langkah beureulèe sithon ibadah. Tanoh, batèe, bak naleueng, bak kayèe, nyang na bak teumpat tanyoe lewat watèe jak beuet, bandum dikheun, "Ya Allah, neupeuampôn desya ureueng jak beuet nyoe. Ya Allah, neupeuampôn desya ureueng jak beuet nyoe." Watèe taduek lam balè, per kalimat nyang teubiet rot babah gurèe bernilai pahala. Andai kata malam nyan na beuet sijeuem seungoh, na 1 juta krak kalimat teubiet rot babah gurèe tanyoe, 1 juta boh pahala iwoe lam buku catatan amal tanyoe. Apa na? Teuma lôn ék na pahala lôn na, tabak kèe tangga bacut tiga surah lhèe goe hong phôn. Bah tangga ai keudeh. Allah nyang geuyue jak beuet. Allah nyang geuyue jak beuet. Allah hana geuwajéb meusti beujeuet ju watèe tajak. Pajan jeuet-jeuet keudeh. Nyang bri jeuet toh. Allah, pokok jih jak beuet. Hana jak malam, neujak uroe. Hai neubeuet kitab Arab, neubeuet kitab Jawoe. Hai neujak ramé-ramé, neujak sidroe. Hai neujak ngon Honda, neujak ngon moto. Han geujeuet duek likeu, tangga lam dagoe. Hai pike lé, na éh keudroe. Nyang haroi babah, di biai goe. Goe po jaroe, nyoe po langgoe. Hana ngon lé gem jak woe. Nan jak beuet lé. Kubé mak. Serius. Neujak mak beuh. Apa na? Tu apa na? Kadang droe apa na neupeugah jak beuet lagèe nyan, bak peunteng keu droe, peunteng keu teungku. Hai mak, lah tabi-tabi lôn ulang lam ceuramah, lam khutubah manang gapat. Jak beuet nyang kon peunteng keu teungku, peunteng keu droe. Meu'ah lôn mak beuh, meu'ah lôn beuh. Ureueng malém ileumèe agama beda ngon ureueng malém ileumèe donya. Ureueng malém ileumèe agama lagèe ureueng kaya padé. Ureueng malém ileumèe donya lagèe ureueng kaya pineung. Ureueng kaya padé, watèe geupeubloe hana toe bloe padé, geuadèe jih geupajoh keudroe. Ureueng kaya pineung watèe peubloe hana toe bloe, na ureueng pungo pajoh pineung. Contoh. Sidroe teungku nyan muphom teuntang seumayang, wudu, syarat-syarat solat, wudu, thom aurat, pulang puléh, masalah rukun solat, muphom. Watèe gobnyan keuneuk peurunoe geutanyoe, hana tem cok ileumèe teuntang wudu, hana tem cok ileumèe teuntang rukun solat, hana cok, hana reugoe teungku mak, gobnyan jeuet pakèk keudroe. Watèe seumayang geutun seumayang pakèk keudroe, watèe seumayang pakèk keudroe, hana reugoe. Na gurèe tanyoe jeuet ileumèe tajwid, ikhfa, izhar, iqlab, idgham. Jeuet ileumèe baca Quran, watèe keuneuk peurunoe hana tem meurunoe, hana reugoe, watèe geubeuet jeuet pakèk keudroe. Tapi ileumèe donya mak nyoe hana toe pakèk, rab hana pat pakèk wai. Nyoe hana toe, nyoe hana pat keureuja, nyoe hana pat tapakèk ho laén, rab hana pat pakèk. Contoh, meusidih lôn sidroe akper ni. Lupa akper. Nahi perawat ganteng. Lheueh lôn jak baroe keu sikula perawat, Ilôn bak kaya sehat afiat hana-hana lewat, hana-hana dikeureuja. Bak Meurasi hana, bak Aisyah hana, bak Meurasa hana, bak Zainal Abidin hana. Lôn na keumampuan untuk impus-impus ureueng, tapi lôn hana pat keureuja. Peue kuimpus? Mi'oh anggora i rumoh. Kuimpus-impus droe. Nyan contoh tu. Muphom. Lôn carông bah bengke, carông bah bengke. Carông bah bengke, contoh tadi. Teukeudi hana tajak peugöt Honda bak bengke lôn. Peue lôn? Uploh-uploh Honda roh patang lelang. Inan keuh beda ileumèe donya ngon ileumèe akhirat. Ileumèe donya nyoe hana ipakèk lé gob, rab hana pat pakèk, rab. Ibu-ibu paham ke? 100 untukmu, 1000 untukku. Na leungoe mantap. Mak, jak beuh, beuh. Beudôh rakan lôn tanyoe tajak beuet, meurunoe beujeuet ileumèe agama. Bèk sabe-sabe laloe deungon buet. Óh rayeuk hanjeuet sapeue di gata, beuyakin, beusunggoh. Jak beuet bèk piôh-piôh. Lom mak. Awak rot mangat leungoe kok tutur keu deku awak kheun. Lam saboh hadis Nabi neupeusan keu bandum insan nyang na lam donya, tuntut ileumèe nyan keuwajéban keu umat Islam bandum seumua. Beusunggoh, beuyakin, jak beuet beurajin-rajin. Lom, ah? Hak neuhaba jih damong. Peurtama phon-phon ileumèe tauhid, supaya jeuet itikeuet gata. Meunyoe tan sabeuet ileumèe tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé gata. Peue lagu, ah? Nawah kah? Jameun cit na pakat duek lom hotel. Teuma keudua, ileumèe fikah, supaya jeuet sah ibadat gata, wajéb ngon hareuem, meukruh ngon mubah, beutôi ngon salah nyang takeurija. Teuma nyang keulhèe, ileumèe tasawuf, alat peululuh amalan gata. Meunyoe na ria, iri ngon angkoh, ibadat sunggoh hana meuguna. Ayo, gageng ni. Na mangat deungoe? Oh, gua likeu nundai keu lagu na bi beutôi. Mak, ayah, neujak beuet ayah beuh. Beuh ayah. Abana, abana. Lôn kujeuet jak beuet, enteuk yo geukheun bak lôn. Alèh to ka nyan. Muphom jak kheun bak tanyoe lé. Nyoe na jak beuet dah taduek uroe tam tadeue bak tamè. Nyoe na bakong Aceh neubalek ju. Neuteuk bakong Aceh bak bung lé dari datang tagoi bie. Ada menturah nanggo lé. Iya, iya. Ya kan? Nyang geuyue kheun bak tanyoe, meunyoe tanyoe tajak meurunoe Quran, teungku, teungku, tuan. Teungku peurunoe Quran lah, keu lôn lôn hana jeuet Quran lom, doa teumayang jeuet jeuet. Gét. Nyan watèe neujak meurunoe Quran ngon deungoe doa teumayang, watèe kheun lé teungku, neukheun jeuet lam peupah. Bèk teungku neukheun droe mantong. Nyan berarti ya peurunoe teungku kon peurunoe tanyoe. Nyoe peupah Quran ngon peupah doa teumayang payah takheun. Ka nyan lé, Mak. Tapi nyan jak beuet drah hana peureulèe tanyoe kheun taduek mantong tadeungoe. Oh jeuet ngon han jeuet watèe nyan, tikrak dua krak ka meutamah. Seulama taduek lam majlis ileumèe agama hana roh tameungu. Seulama taduek bak teumpat beuet hana roh tateumeu. Seulama taduek teumpat beuet hana roh takheun keu. Seulama taduek teumpat beuet tanyoe hana roh baroe kheun tafitnah ureueng laén. Seulama taduek teumpat beuet hana tacu ata, seulama taduek teumpat beuet hana tameudawa ngon laén. Nyoe peue nyoe? Nyang keu le that mak keulebihan jak beuet. Mak, neujak beuet mak beuh. Preh lé lôn peugah dikeue awak droe jeuet. Na dayah lam gampông, na teungku lam gampông mak meutuwah, beuneuteupeu lé awak droe nyan tanda Allah sayang keu gampông tanyoe. Tiga teuk lôn ulang, kadang hana paih tamong, ci buka lé nyoe upah lé. Na dayah lam gampông, na teungku lam gampông, tanda Allah sayang keu gampông tanyoe. Meunyoe Allah hana sayang, teungku tan meusaboh i gampông, ustaz tan meusidroe, ureueng peubeuet Quran hana, ureueng peurunoe doa seumayang pih tan, ureueng peubeuet kitab Jawa, kitab Arab pih hantom, meusapeue tan. Meunyoe hana ulama lam gampông, laulal ulama lakanan nasu kal bahaim. Andai kata hana ulama, na lah manusia lagèe binatang. Neuci pakai pikiran dak bèk ngon bruk teuôt, ngon ulèe. Dum na dayah, dum na ceuramah, dum na tausiah, dum na khutbah, dum na naseuhat, bak pernikahan, bak uroe Jumat, bak buleuen puasa, bumoe uroe raya, lam nuzul Quran, Isra Mi'raj, lam Maulid, lam Muharram, tapi lam ceuramah, bak dayah na beuet, bak meuseujid na beuet, bak meulasah na beuet, bak balè na beuet, trok bak keudè kupi uroe nyoe na beuet. Dum nan ulama, dum nan beuet, dum nan ceuramah, tapi mantong cit ureueng akai lagèe akai binatang. Meunyoe hana khutbah, hana ceuramah, bak dayah tan, meulasah tan, meuseujid tan, hana beuet, hana teungku, hana meusidroe, kiban kira-kira? Hana peue kadang kupabéh meunan. Nyoe peue nyoe? Hana beungèh, hana beungèh. Neuci pakai pikiran mak dia. Na ureueng lagèe nyoe watèe geujak peudong dayah lam gampông nyan pi keu, "Oma teungku jak theun ubé gampông tanyoe." Jih. Apa sakét ureueng? Nyoe hana dayah lam gampông, hana teungku lam gampông mak, payah jak tueng saboh bak dayah ulèe titi neupo keunoe. Ilôn aneh lôn kalon awak droe mak. Oh, ka awak droe laén. Ka teungku ceuramah nyoe peugah gampông ceuramah hana woe. Mak. Mak. Nan teupeu ubé raya rahmat na dayah lam gampông. Rahmat apa jadi rahmat Allah Taala. Apa na? Teuma na dayah lam gampông pakai rahmat apa na? Na kalon keunoe, kalon keunoe. Neubuka kitab Matla' Badrain bak keulebihan meuntui ileumèe. Kalon keunoe mak. Peue Nabi kheun lam hadis, "Idza marra muta'allimun ala qaryatin rafa'allahu al-'adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat sidroe ureueng jak beuet rot saboh gampông, Allah angkat adeueb 40 uroe dari kubu-kubu nyang na lam gampông tersebut. Kon haba Rahmat Fajri. Hadis Nabi, "Idza marra muta'allimun," nyoe lewat ureueng jak beuet, "ala qaryatin," lam saboh gampông, "rafa'allah," Allah angkat, "adzaba," adeueb, "arba'in," 40, "yauman," uroe, "min maqabiri," dari kuburan, "tilka qaryah," nyang na lam gampông nyan. Na dayah na gampông, na dayah pat beuet, aneuk miet beuet dum lewat, ureueng além dum lewat, teungku dum lewat, na maulid sithon sigoe, trok abu lé titi, trok abong lôn i, trok abu jih, trok abu nyoe ureueng soleh lewat lam gampông tanyoe. Ureueng aneuk miet beuet lewat mantong, ureueng lam kubu 40 uroe pri adeueb, nyan lewat ulama. Apa na? Gampông kamoe lewat tadi ureueng jak beuet. Jadi ureueng bak kubu gampông kamoe mangat hak keuh. Emang masalah buat lôn. Buat mangat ke deh? Kan diberi kesempatan, dulu dari apa? Baik dia minta dulu. Nampung. Raya that fadilah ma, apa? Bri raya fadilah. Galeng nala. Ma, na dayah lam gampông jeuet tabantu ureueng além bah pi tikrak papeue. Jeuet tabantu ureueng além bah pi taboh moto batèe. Jeuet tabantu ureueng além bah pi hanya tineuk taboh, tineuk bata. Jeuet tabantu ureueng além bah pi hanya taboh tak teumé. Neukalon lam baca hadis taboh apa? "Man a'ana aliman aw muta'alliman walau bi syurbatil ma'i, faka'annama banal Ka'bata sab'ina marrah." Toh mantong nyang bantu ureuëng além, ataupun ureuëng jak beuet, walaupun hanya taboh reugoe ie, satu teguk air kau bantukan mereka, faka'annama banal Ka'bata sab'ina marrah, seakan-akan engkau telah membangun Ka'bah sebanyak 70 kali. Taboh reugoe ie mak tabri keu ureuëng jak beuet, taboh reugoe ie mak tabri keu ureuëng além, geubri pahala seakan-akan na roh rehab Ka'bah 70 goe. Nampak mak. Anci mak muka beurumeh, mak bèk hai takalon lé, hai teukeramah lé muka aneuk-aneuk kiri-kiri tu. Droe ka tuha, muka beungèh-beungèh peue hi kira-kira. Hai ureuëng ka tuha geukheun mantong hi geumo, nyoe beungèh, hai beungèh lé. Ka mak. Peugah na leumo lé lé. Mak, bèk na bak awak droe mak peunyakét beunci keu ureuëng além mak beuh. Karena na seubahagian makhluk Allah, manusia, hamé geukalon teungku, palak geukalon ulama. Apalagi teungku ka bloe Honda meusaboh, ka bloe moto meusaboh, alah teungku ka meudonya. Na ureuëng sidroe kan? Daerah keunan cit biar peugah toh, keudéh-keudéh awak jih. Jadi kan? Tigam céh peue jak beuet bak teungku nyan. Dudoe tigam céh ipinah bak dayah laén, nyan teuk lé abu dayah laén. Hai, pakon ma barokon ban jak beuet. Lôn barokon abu deh bak dayah jih. Cuma pakon hana jeuet lé keudéh, geupeugah lé ayah lôn, "Ho bri jak beuet lé bak dayah teungku, sabab teungku ka bloe moto." Nyang paih ngon mi, oh, tapéh beuteuboh lôn maén tigam. Hei mak, nyoe meu'ah nyoe keu awak droe, keu awak droe. Pakon hamé neukalon gurée. Pakon geubloe Honda beungéh, geubloe moto beungéh. Ma awak droe kiban teungku nyang beungon gari unta. Awak teugoe na meulhèe metek rhot lé ranté geutrön lé patang leumah. Pokok jih nyoe lé latée pungo, bugram meutinggai gari plueng droe nyan. Padub na pabéh péng awak droe beunci hana kalon nyan. Nyoe hai mak meutuwa. Pakon beunci rezeki ata Allah bri, bèk na hasad lam até tanyoe. Iyyakum wal hasada, kheun Nabi, jauhi sifat dengki. Fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul khatabah. Bèk dengki, bèk iri, bèk palak keu nikmat gob. Karena dengki lam até ipajoh amal keubajikan lagèe apui ipajoh kayèe tho. Neucipeukab apui, neucok ranteng tho, neutiek lam apui, krapung, krapung, brrrr, jeuet keu abéh. Meunyoe na dengki lam até, hamé neukalon gurèe, hamé neukalon kaya gob. Neujak haji ya, sithon sigoe, neujak umrah sibuleuen sigoe, neupeubuet tapi lagèe nyoe moh-moh, habéh. Kosong dong amalan nyoe. Apalagi nyang neubeunci nyan ureueng além, bahaya that mak beunci keu ureueng além mak, bahaya that. Lôn keu hadis saboh jeuet mak. Geukheun lé Nabi lam hadis, "Inna minan nasi unasan." Sesungguhnya sebahagian nibak manusia, na padit-padit droe manusia, yadkhulunal jannata majanan, tamong syurga secara percuma-cuma, gratis, leupah mangat tamong syurga. Ka tamong. Mangat lé tamong. Sahabat geutanyong, "Man hum ya Rasulullah?" Teuma Rasulullah, sahabat nyang tamong syurga lagèe-lagèe nyan mangat, toh teuma mangat that tamong. Toh teuma ureueng tamong syurga mangat Rasulullah. Nabi geukheun, "Man kana fi qalbihi min hubbil ulama walau misqali dzarrah." Ureueng-ureueng nyang na lam até rasa cinta keu ulama walaupun ubé dhoi, tamong syurga. Geubalek lé Nabi, "Wa inna minan nasi unasan." Ada juga beberapa manusia, yadkhulunan nara majana, mereka masuk neraka secara percuma-cuma. Sahabat tanyong, "Toh Rasulullah tamong neraka lagèe nyang mudah that tamong?" "Man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min bughdil ulama," ureueng-ureueng nyang na lam até beunci keu ulama bah pih ubé dhoi. Mak, bèk beunci mak beuh. Ayah, pak ayah, pak ayah, buet lanoe. Ayah bèk beunci ayah beuh. Abana. Cit meunan ureueng nyoe galak dan nyoe ngeupen lagi, ganyah hawa cit jih abana. Nyang toh, nyang toh. Mak, galeng keunoe tateuk jeuet. Bèk benci mak beuh. Abana. Lôn benci keu teungku, benci uroe kheun keu ureueng além sabab geujuti ngon lôn. Peuleueh lôn. Pakon mak? Aneuk lôn malam nyan batai, geurok-geurok, geurok-geurok geujuti lé teungku na mirah. Padub uroe mak mirah? Lhèe uroe ka gadôh. Enci kana he ibu-ibu ngaleng lam. Ngaleng lam lôn jaweueb. Aneh. Aneh. Kudu tak keu? Nyang na deuh dulom jiôh ni. Nyoe, nyoe, dan nyoe nama jih si Fit, Dek Fit nan jih. Pipit nyoe, watèe phon tajok bak teungku meula hai turi. Uwèe hai tuho keumi. Muphom? Geupijak alif, ba, ta, sa, jim, ha. Sampai trok alif dua baréh a, lhèe baréh i, tiga baréh u, ma, mi, mu. A nakum, ba nakum, ta nakum sampai habéh. Geupeurunoe pulang, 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 sampai jih Quran, sampai jih kitab. Hai mak meutuwah, neupakèk pikeran mata jeuet. Hai mak, kadang geucuti bacut. Aneuk tanyoe lé teungku ka mirah inoe. Hai mak meutuwah, mirah tageujuti lé teungku nyan hai mak meutuwah gadôh lam lhèe uroe. Tapi lôn hai kupike ureueng tanyoe, ata ia mirah geujuti bak pha ataupun bak kiim bacut gadôh lhèe uroe, tabi-tabi teuingat tumu mata. Aneuk tanyoe nyang phon hai teupeu-teupeu, meu'ah mak beuh, geutipèk alif ba lam ulèe jih, geutipèk Al-Quran lam ulèe jih, geutipèk doa tamayang lam ulèe jih, geutipèk dikeue 50 lam ulèe jih. Hai mak meutuwah, ata nyang meubeukas lam ulèe, ata nyang meutipèk lam ulèe, ata nyang ka meuri lam ulèe, ata han gadôh-gadôh nyan lé hana taingat. Nyang geucuti lé gurèe, mirah, uroe phon brat mirah, uroe keudua kureueng, uroe keulhèe kureueng, uroe keupeuet ka gadôh, tiumu donya taingat, teungku geucuti aneuk kèe takheun. Ileumèe nyang ka geupeubeukah lam ulèe aneuk hana teuingat. Lôn tanyong awak droe mak uroe nyoe, awak droe jeuet doa seumayang, jeuet neubeuet Quran, jeuet neubeuet wabdoh. Toh peurunoe nyoe. Gurèe ka nyoe, uroe nyoe meutipèk doa seumayang lam ulèe, uroe nyoe meutipèk dikeue 50 lam até. Nyang ka meubeukah bak tuboh, ka jeuet Quran, ka jeuet doa seumayang, dikeue 50, ka turi Allah, rukun iman, rukun Islam, cara ibadah, cara puasa, cara nyoe, cara jih. Ata nyan ata gurèe tipèk jih bak tuboh tanyoe pakon nyan hana taingat. Pakon mirah bacut taingat that. Cit-cit kima keunya. Meudeh keuneuk ingat cit, uma teungku geutipèk alif ba bak ulèe aneuk lieng nyan. Aneh. Hi kalon keu muka nyang takalon lé. Pralek nyan kamoe dalam agama. Nyoe dum nan lôn peugah hai tamong maté awak gani nyoe tangak-tangak. Oh, brat tangak ni. Lôn hireuen lôn kalon mak. Awak droe nyang na geuseupôt bacut aneuk lé teungku kadang ka beungèh, ka palak, ka meudeh. Ah, ban neutamong aneuk bak polisi, neutamong aneuk bak teuntara, itipak, igilho, ipoh ngon balok, itek, itiram ngon ie, hana peue-peue, bah gila-gila aneuk lôn. Keutika aneuk nyang geudidik jeuet keu teuntara, Rasulullah geujuti bacut, hana juti aneuk lôn, aneuk meu, pakon hana peue-peue keudeh. Oh, hana geujeuet lé ureueng. Hana ploh lé saboh. Ada keunong tu. Ya Allah, alhamdulillah, rab bawa belah. Sumbangan malam nyoe 124 ribèe. Alhamdulillah. Leungoh mak siat lôn nyawa. Nyang keu lagèe nyan makna ci pakèk pikeran ayah ngon mak lôn tuwah. Bèk neubeunci keu ureueng além, bèk neubeunci keu gurèe-gurèe. Mak, neukalon keunoe mak, lôn na tineuk batèe. Lôn na tineuk batèe teumé di rumoh. Lôn ingin batèe nyan beulagak keu, beujeuet keu batèe euncin. Dan nukri mak cara peugah, payah lomba bak dapat peugah euncin, batèe nyan payah ipleue lé. Heuh, Rupa jih untuk lagak nyan payah tapleue lé, payah tapeurasa sakét bak batée nyan lheueh teupleue barô lagak. Nampak? Kadang-kadang aneuëk batat nyan mak peureulée tacutit, peureulée tadeuek bacut, tadeuek bacut, pakon jeuet mubah. Ureuëng pula bak amplam mak, hana mandum deueng geupudeb mak, deueng cék-cék nyan geukoh, pakon jeuet rampak ata laén. Na bak ceumalo bak amplam nyan geukoh bacut, bah pih teupeh bak amplam bacut watée koh ceumalo geupeu untuk gét bak amplam nyan. Nampak? Akan lagée nyoe, eh? Pat tameuduek. Pakai inoe. Ija kuto. Takheun lé nyan bak nyan bak ureuëng, bak ulôn di ija lôn kuto. Tapi bèk tingkat beuh pungo. Nyang pungo ureuëng. Ija kuto peureulée beugleh, bèk tingkat makon pungo. Payah tapeurata tingkat, payah tapeudeueng tingkat, bah sakét keunan bulée tingkat, pakon jeuet gleh. Awak droe nyang jok aneuëk bak dayah, sama lagée neujok buto, buto lagée neujok buto batang bak awak péh sikin. Neujak u lam blang, neujak keudeh, keudeh baroe keunoe ho saboh teuk keudeh Baét. Teumpat Baét, gampông Baét. Gampông jiôh, Baét. Hai tukang beusi, hai tukang peugöt sikin, tulông neupeugöt sikin beuh, tapi bèk neupéh, bèk neuteuk, pih bak ma keuh hai. Kiban peugöt sikin bèk péh, bèk teuk lé, pat toh peugöt sikin nyan. Watée neukheun hai tukang peugöt sikin, peugöt sikin keu lôn, awak droe beukhasiat, iteuk buto, ipéh buto nyan, iculok lam ie hana paih, iteuk, ditupôh iculok lam ie, iteuk. Óh lheueh ka hék geuteuk geutupôh pulang-pulang barô jeuet keu sikin meukilat. Inan keuh barô miyueb 150 sikrek geulibok beuneupeuleubak roh. Aneuëk nyang tajok bak dayah lagée buto nyan ma. Kadang-kadang peureulée geucuti bacut, peureulée geubri hukuman bacut, geupeudeueng bacut, geubri sanksi. Pakon? Jeuet-jeuet keu sikin meuhai teungoh. Neh damang, neh damang kudong baru. Neupike lé awak droe lah hantom geumat lé Teungku jeuet. Allah mereka ada yang dengan beri jago pada yang lain terakhir. Amin. Ma. Hana deungoe lé ko. Na deungoe. Gadoh mahang-mahang gob lewat jih. Ayo ka trok, ka jauh trok ceramah. Aduh. Peue? Oh. Biar dikit lego. Nampak mak? Moho ke? Awak rong keu baci leuh maté nyoe keuneuk tagun, na neukru titik ni. Ha? Nyoe neutagum baci dih bak keudè, neumeukab bak keudè, watèe na baci neukoh ju hana neukru titik. Ti uroe, uroe phon ijak uroe nyan hai pajoh leumbu keudè uroe. Maka hana beli. Untuk mendapatkan baci nyang mulus, nyang gleh, nyang lagak, nyang mangat pajoh, payah kru titik lé. Bak tuboh aneuk nyoe na titik, na bak ceumalo, na geuratang. Payah peugleh, mak, payah peugleh. Lôn ka lheueh udong jih lam loka watèe nyoe apa ka lheueh lôn dong lé dia lôn dong nyoe. Nyoe pedong. Teungeut lam bilék jaga keu teungku seksi jemaah, geuteupeue aki. Tung, budak, budak, budak. Peue teungeut dah? Payah budak. Neupike lé awak droe bana Rahmat Fajri, jeuet ceramah, balai atlet jeuet ceramah jih. Hana, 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 hana. Ka lheueh meuapai jameun bak dayah, ka lheueh peudong lé gurèe jameun bak dayah. Ka lheueh keuneuk teupeue bak aki jameun, ka lheueh payah ku ék tadi, ka lheueh rhah WC jameun. Kalian sih enak dengar-dengar aja. Tapi, Pak, ka lheueh deungon jameun, rhah WC ka lheueh, rhah kulah ka lheueh. Kul barokon ék jadi langgeut ka lheueh. Peugleh dapu ka lheueh. Keunong teupeue bak gurèe ka lheueh. Keunong deungon glah siblah aki ka lheueh. Meuapai ka lheueh, deungon ka lheueh. Tidak ada yang instan dalam keberhasilannya. Hana, mak. Nyoe bukan cit sengaja tang. Nyungkok keunong gagah na ceramah ni. Mak. Mak. Pernah neupeu? Meukalon ngon até jeuet. Peue beurah? Awak dah jigalak dah. Nyoe keu muka ubak pun kalau lé. Na deuh. Padub boh. Lé. Nyoe mak. Nyoe yah, oh. Nyoe gurèe. Lôn peugah droe lé. Lah lôn peugah droe, peugah. Mak lôn na sayang keu lôn? Yah lôn na sayang keu lôn? Sayang. Nyang leubeh brat sayang tanyoe bak mak ngon yah lôn toh gurèe tanyoe. Seusayang-sayang mak tanyoe ngon yah tanyoe, neujaweueb sigoe, na tom geupeurunoe Quran dari Alif Lam Mim sampoe keudeh bak surat Ikhlas? Gurèe tanyoe geupeutéh-téh dari alif ba phon sampoe tamat 30 juz, mula ulang trok lhèe goe tamat bak gurèe nyan. Mak ngon yah tanyoe meusigoe tan. Seusayang-sayang mak ngon yah tanyoe keu tanyoe beuh. Meudoa teumayang kadang hantom geupeukeun, gurèe sabe geupeudong geupeurunoe cara kheun keu doa teumayang. Seusayang-sayang mak ngon yah tanyoe keu tanyoe, mak lôn tanyong padub boh kitab Jawoe na tamat keu awak droe? Padub boh dikeue 50 na papai keu awak droe? Gurèe bak dayah. Dari han jih geupeurunoe sikrak demi sikrak, Al-Quran geupeutamat, kitab geupeutamat, nyoe bak dayah rayeuk-rayeuk mak. Dari Safinatun Najah, Matan Takrib, Bajuri, I'anah, Mahalli, kitab Jurumiyah, Kawakib, sampoe Syarah Ibnu Aqil, kitab Tauhid, Tijan, kitab Akidah, Jazari, Syarkawi, Dusuki, meuploh-ploh boh kitab geupeutamat keu aneuk tanyoe. Kau katakan sayang pada anakmu, kau katakan cinta pada anakmu, meusaboh Al-Quran hantom pernah neupeutamat. Bèk takheun Quran rayeuk, Quran cèk hantom neupeutamat keu aneuk. Sayang that keu aneuk uroe. Kadum nan geupeubeuet aneuk tanyoe dari han jih teupeue ka jih geupeutamat Quran. Beuneuteupeu lé awak droe mak meutuwah. Keuwajiban peurunoe Quran keu aneuk, keuwajiban peurunoe doa seumayang, keuwajiban peurunoe dikeue 50. Kon ateueh gurèe, ateueh ulèe droe nyoe maté-maté. 50 droe tanyoe bak teungku, ma 50 droe teumiki. Han trép watèe keu aneuk droe gurèe demi keu aneuk tanyoe. Jipakèk pikeran that jeuet. Nyang na, na pikeran, nyang hana, hana peue. Kalon keunoe. Awak droe neujak umrah. Nyoe teuka inan lé, jak umrah. Padub uroe? 13 uroe. Peue neukheun bak ureueng binéh rumoh? Ha, ya, Abang Maeh. Lôn rencana keuneuk jak, kheun lé ureueng agam, lôn rencana keuneuk jak umrah that ngon ma binéh. 13 uroe, ya, Abang Maeh, kalon leumo lôn that jeuet. Jeuet. Beudôh nyoe beurangkat umrah 13 uroe. Tinggai leumo bak Yahwa Maeh. Tawoe umrah 13 uroe takalon leumo lagak, leumo that maken teumbeueng pakon, gèt that koh eumpeuen. Peue neukheun awak droe, makasi Yahwa Maeh beuh, gèt that akai droe neujaga leumo lôn. Neupakèk ulèe beuteuhat, ulèe beuteuhat. 13 uroe Yahwa Maeh geujaga leumo beuh, leumo. Leumo. Ureueng jaga leumo 13 uroe geupeumpeueng sagai. Peue neukheun, gèt that akai Yahwa Maeh geujaga leumo lôn 13 uroe. Leumo. Ngaleng keunoe, ngaleng keunoe. Nyoe aneuk tanyoe. Dari hana jeuet sapeue, geupatoe alif, ba, ta, sampoe jeuet Quran. Geupeurunoe kitab Jawoe dari Masaila sampoe Sabila, dari Safinatun sampoe Mahalli, geupeurunoe tauhid, fikih, tauhid, tasawuf. Ka jeuet ituri Tuhan, ituri Nabi, ka jeuet seumayang, ka jeuet puasa. Hana deuh gét gurèe bak tanyoe. Buta! Nyang jaga leumo 13 uroe gét neubeurah. Nyang jaga aneuk, nyang peurunoe aneuk, nyang didik aneuk, geupatoe tauhid, fikih, tasawuf, hana hareuga. Buta! Kon awak inoe, awak Tibrèe, awak Tibrèe kon awak inoe. Awak Tibrèe, awak Tibrèe. Buta. Nampung lé uroe hai buah. Masa ureueng kalon leumo 13 uroe leupah geuakai, ureueng kalon leumo buleuen-buleuen meuteun-teun hana geuakai? Aneh. Allah Tuhan. Tanyoe sering buta, toe-toe deuh tajok. Keubiet mak. Bék tampi bak mata awak droe gurée hana hareuga, ureuëng além hana hareuga, teungku hana hareuga. Dum nyan ka geudidik aneuëk tanyoe hana yum bak tanyoe. Engka lé ngeunoe siat ateueh lôn kara, oh, ada hana bego je siat ateueh. Iskandar Zulkarnain, adapun Raja Zulkarnain. Kita nyan lé ureuëng bak nyan, kita taklim apa? Raja Iskandar Zulkarnain, nyoe. Droen takzim keu mak ngon yah nong gandeng, takzim that droe. Tapi pakon takzim droe leubeh rayeuk lom keu gurée? Ngon lé ngon ho. Iskandar Zulkarnain keu yah ngon mak, keu yah ngon mak gét. Gét that. Keu gurée leubeh gét lom. Ya deungon lé ureuëng, pakon takzim droe keu gurée leubeh rayeuk bak takzim droe keu mak ngon yah? Nyan dipeue geuteu'oh? Kareuna mak ngon yah lôn geupeuseulamat lôn bak apui donya, gurée lôn geupeuseulamat lôn bak apui akhirat. Lahé aneuëk awak droe lhée boh. Quran hana jeuet, hana gurée. Hana teupeue Quran. Quran tan jeuet, doa seumayang tan jeuet, dikeue 50 tan jeuet, meusapeue tan jeuet, hai tuke sapeue, adab tan, akhlak tan, etika han, Allah hai turi, Nabi han cinta, bu teumeucu, meurampok, peukosa aneuëk gob, meujudi, poh gob, jahat, iteunang awak droe, lakée poh awak droe tapi, iteuk rumoh gob, ipoh leumo gob, nyan bu tapi, neuraka preh. Tapi lheueh peubuet lé gurée, geupeurunoe nyoe han jeuet neuek, nyoe bék neuek, nyoe salah neuek, keu teupeue, iwoe rumoh dikeue, "Assalamualaikum, Mak." Toh peurunoe, gurée peurunoe. Mak lôn mak dua thon kau likot ka habéh mu. Mak watée mantong udeb mak, hana uroe hana lôn woe. Watée lôn keu guru, 7 uroe lôn woe. Keubuet bak lôn woe, lôn tamong lam kama mak, mak ka tuha leumoh nyan, lôn talam. Lôn com jaroe, lôn com bak dhoe, lôn com bak teuôt, lôn com bak tapak aki mak, lôn peuduek lé leumo mak, mak na meudoa keu lôn. Nan tujan lôn pajoh tu, nan tujan lôn pajoh tu, teupeue com jaroe mak, lheueh jak beuet. Nyoe hana peurunoe lé gurée, bak kubiet nyoe ureuëng nyang hana. Nan tujan lôn teupeue com mak bak dhoe. Nan tujan teupeue bri taleueng keu mak. Tiep-tiep uroe lôn woe hana 50 ribée, 20 ribée, 30 ribée lôn jok jaroe mak. Nan tujan watée lheueh peubuet lé gurée. Buta dunia. Buta kebaikan nyang toe. Na aneuk buta keu ureueng chik, buta keu ureueng chik. Galak keunoe, galak keunoe. Nyoe bacut tu, nyoe. Ada meunoe buta gurèe. Inoe taboh contoh buta keu ureueng chik, galak keunoe. Inoe na aneuk, tapi ka awak gani, ka awak gani laén. Inoe na aneuk ngon gob leupah leumbot peugah haba. Ngon ma ngon yah bebe taloe nyan beudôh rot takue peugah haba. Aneuk uroe nyoe leubeh pentingkan ngon daripada mak ngon yah. Aneuk uroe nyoe leubeh cinta keu ngon daripada mak ngon yah. Aneuk uroe nyoe leubeh galak keu ngon daripada mak ngon yah. Hai adék-adék mana? Hai adék-adék lôn, pakèk pikeran beupah malam nyoe beuh, bi tamong, bi tamong, bi tamong. Kalian lebihkan orang lain di atas orang tua kalian. Galak keunoe. Hai aneuk muda, awak droeneuh na ngon 500 droe, 500 droe ngon awak droe. 500 droe ngon. Ngon tapat-tapat duek pih rukok, ngon tapat-tapat balap-balap Honda, ngon tapat nongkrong sama-sama main game, 500 droe ngon awak droe. Ji pakèk pikeran nak tok beuh. Watèe keu lé mak neuk kawa tak, mak lah Honda mewah tibo. Leubeh penting ngon. Ji pakèk pikeran nak tok. Sira neuwoe untuk balap-balap Honda ngon, ié ateueh trotoar meukeung uboh bak pula. Prok, patah pha, patah bahu. Lôn tanyong sigerak. Watèe ka patah pha, patah bahu, nyang peutimang awak dari rumoh, peue ngon 500 droe nyan, peue ma ngon yah droe teuh. Ka jaweueb! Ngon ata 500 droe nyan, paléng nyoe na ijak boh, nyoe na ijak tigo. Ya bah, boh talak, bro. Tigo ijak. Nyan pih nyoe na ijak, nyoe na ijak. Nyang kheun ié i rumoh ma ngon yah, ka patah aki nyoe. Nyang lap tuboh ngon ié hangat ma ngon yah. Nyang peuék moto labi-labi jak ureuëng bak tukang ureuëng ma ngon yah. Nyang peuhabéh péng ma ngon yah. Nyang bri bu bri ié ma ngon yah. Ngon 500 droe pak mak tiboh uroe nyan. Lôn tanyong sigerak, peue patai tapeuleubeh ngon ateueh ma ngon yah? Nyoe hai tamong, nyoe tangieng awak bini. Ni ulang kali ku. Ku pahabéh malam awak. Lam kitab Adabul Mufrad karya Imam Bukhari, geutuléh hadis-hadis Nabi. Bacut teuk mak. Geuceurita Abu Hurairah. Geuwoe rumoh peue keu mak, "Mak, mak, makasih mak droe ka kandong lôn beuh. Makasih mak droe ka meulahé lôn beuh. Makasih mak droe ka meurayeuk lôn beuh. Makasih mak droe ka rawat lôn watée sakét mak beuh." Geuseubut mandum keubaikan mak. Di antara adab aneuk ngon ureueng syik, sebutkan kebaikan hadapannya, jiteunang até ureueng syik. Uroe nyoe tanyoe ka buta, deuh ata gob hana deuh ata mak, ka lheueh nyoe, lheueh nyoe. Tateubiet dikeue rumoh, keuneuk jak bak keudè kupi, padub, 30 meter, bèk banyak, 50 meter. Na teuk ureueng lewat, seuk lewat nyan. "Hom jak, Bang?" "Jak keudè kupi." Boh duek. Ipeuduek dari pintoe geureubang, iba tanyoe kurang 50 meter, ipeutrön bak keudè kupi, peuneukheun lawak droe, "Makasih beuh." Makasih beuh. Ulèe beuteuhat, nyoe beuteuhat ulèe, nah, hai damang. 50 meter peuduek lé ureueng. Makasih beuh. Ikeu ureueng buleuen 10 uroe mak peuduek lamprong. Hana deuh buta dong. Ikeu ureueng buleuen 10 uroe mak kandong, hana geupeuduek meutiak. Awak droe mak watèe meukandong aneuk, na neukeubah kulkas dak ilèe hana tu. Hai aneuk-aneuk nyang buta akan kebaikan orang tua. Ingat, ipeuduek lé ngon cuma 50 meter, cuma dari rumoh sikula bak keuh. Makasih beuh, ka peuduek lom. Ma tanyoe ikeu ureueng buleuen 10 uroe, geupeuduek lam kandongan gobnyan hana geupeuduek meutiak. Nyang tom neukheun bak mak. Makasih mak droe ka neukandong lôn mak beuh, hantom neukheun. Tajak bak keudè kupi. Ngon bajôh mi. Hai bajôh mi lé, bah lôn bayeue. Ibayeue mi ataupun ibayeue bu taboh pingan, deungoe peuneukheun. Makasih beuh. Bu taboh pingan ata ngon bayeue deuh that gèt jih. Bu ata mak pato laba dari bubur Milna phon jameun, tampe bu rayeuk uroe nyoe, padub neuk bu, padub na breuh nyang ka abéh, ka lheueh pato lé mak, ka rayeuk ubé noe, geupeukawen lom lé mak, dumnan bu nyang ka mak pato laba, dumnan makanan nyang ka ayah pato laba, padub goe na neukheun mak-mak, makasih mak ka neubri bu keu lôn beuh. Hantom! Jibeurah dua boh nangkeuh. Nyang na deuh cit keubaikan gob dum. Nyang ngon ureueng bayeue bu bak keudè, oh, bang rumpok goe lé keuh. "Eh, bang, abang beurah-beurah bah dum ma," katanya. "Bang, bang, bang, neupih bang keunoe, lôn boh cok kursi laén, boh cok kursi laén." Eh. Padub goe bayeue mi? Tiga. Padub goe bayeue miseue? Tiga. Padub goe bayeue bu? Tiga. Bang, bang, neuduek droe bang, neuboh cok kursi laén. Leupah geuh, pakon geuh peugah haba? Ibayeue mi tiga. Ngon ma droe nyang dumnan geubri makanan ka ubé noe raya, ibudoh rot takue, bebe tamè ho deuh peugah haba. Ha, ubé noe. Ubé raya trang joma ma tu. Deuh keubaikan gob hana deuh keubaikan mak droe. Buta. Teungoh duek bak keudè, "Heh, lôn jeuet ié, jeuet ié kah? Jeuet lôn teh iju taboh keu su gèt." Lheueh teh ié taboh glah peuet keu, "Makasih beuh ka bayeue ié." Nyak bang rumpok teuma ngon ureueng goe lé keu gèt deh. Kawai ah. Lôn balon jak lôn gèt deh. Ié taboh glah, ié taboh glah gob jok meuyuem. Tutu mak dua thon geubri hana yum. Neucilok dak kalender likot padub na abéh tutu mak lam tuboh tanyoe. Padub na ié geuplè lam babah tanyoe. Pakon ié taboh glah nyang gob bayeue beurharga? Gèt tapeugah haba, hana tabantah, hana tateunak, hana raya tu. Pakon tutu mak tabalah ngon ié tuba? Buta. Malam 27 Ramadhan ikheun lé ngon. Adik kau hendak lôn jak? Ho jak, tajak bak 35. Iba nyoe bak 35, ibloe bajèe 35 dua boh. Takue jeuet pato leumo dalam. Beuria takue bajèe. Hai bajèe 35 bangga gak that. 12, 12 keuh. Galak that dalam gob tu. Mak, dua boh ibloe bajèe lé ngon pih keuh. Iceurita bak gob. Gobnyan geuhah akai. Bloe bajèe keunoe dua boh keu uroe raya. Ci pakèk pikeran siat hai mak meutuah nyang sehat-sehat. Bajèe dua boh gob-bloe gèt that akai tapeugah. Na teuingat keu mak ngon yah dari bayi phon, gurita tageuikat bak pruet, bajèe silet, leuweue kodok, bajèe cèng, ija balot, sampoe rayeuk, SD, SMP, SMA, kuliah, trok ateueh dalam ata ma bloe. Hana deuh. Buta. Lé lôn deh dikira na teuhah ulèe uroe nyan. Hireuen mak lôn kalon. Ipeugah haba ngon mak droe, "Oh, hana keujeuet deungoe." Hana deuh bu nyang pernah mak ngon ayah bri. Hana deuh ié nyang pernah mak ngon ayah bri. Hana deuh keubaikan tuha, deuh keubaikan gob duek. Allah Tuhan lôn. Ka jeuet tobat, Teungku, ka jeuet tobat. Ka jeuet piôh, adik-adik bana. Bèk lé peuleubeh ngon ateueh uroe, bèk lé peuleubeh ngon ateueh uroe keu ateueh nyang laén. Bèk buta akan kebaikan orang tua. Hana deungoe lé, ya? Lôn peugah cerita nyang terakhir jeuet tawoe lé. Jeuet, cuteuk. Na sidroe ulama, nama gobnyan Imam Ad-Dabbaghi. Imam Ad-Dabbaghi nyoe sidroe ulama nyang soleh, sidroe waliullah, ureueng teuleubeh bak Allah Taala. Ureueng nyang ka ithèe lé gob keuwalian gobnyan, waliullah nyan. Saboh uroe geutreun malaikat dari langèt, saking mulia malaikat nyan ka jiinteraksi ngon malaikat. Allah peumulia gobnyan. Menjelma malaikat nyan jeuet keu sidroe manusia biasa. Geutreun malaikat geukheun bak nyan, "Wahai Imam Ad-Dabbaghi, tayang droe hék seumayang, tayang droe hék puasa, tayang droe hék ibadat. Lôn kalon bak Lauhul Mahfuz bak langèt keupeuet, meutuléh nama droe-droe jatah tamong neuraka, hék mantong droe ibadat." Peue kheun lé gobnyan? Hana peue-peue. Lôn masalah tamong neuraka, tamong syeuruga nyan kon urusan lôn. Nyan peunoh urusan Allah Taala. Nyang tugaih lôn uroe nyoe, Allah geuyue bak lôn untuk ibadah. Geuyue seumayang lôn seumayang, geuyue puasa lôn puasa, geuyue ibadat lôn ibadat. Keu masalah lôn pat peuduek singoh, nyan pat galak Allah. Nyoe Allah ridho lôn tamong neuraka, lôn pih ridho. Lôn pat nyang ridho Allah inan lôn duek. Rupa jih até nyan ridho dah amat. Keu bak Allah, Allah bri. Geuék teuma malaikat u langèt kalon teuk ka meupinah nama dari blah tamong neuraka bak blah tamong syeuruga. Ka blah na. Geutreun teuma geujak peugah, "Hai Imam Ad-Dabbaghi, lôn kalon nama droe ka meupinah blah jatah tamong syeuruga." Oh, gèt nyan. Alhamdulillah. Tapi sigoe teuk lôn ulang bak droe malaikat bahwa lôn, lôn ibadat kon keuneuk tamong syeuruga dan kon keuneuk tamong neuraka. Karena Allah semata, pat nyang Allah peuduek lôn ridho teuma. Geukheun lé malaikat, "Hai Imam Ad-Dabbaghi, Allah Taala geupinah teuma nama droe blah jatah tamong syeuruga, karena droe ridho that terhadap keputusan Allah Taala. Gara-gara ridho nyan keuh geupinah teuma." Geukheun mak dikrak lé gobnyan, "Hai malaikat, lôn ka lôn tukon Allah pakon ridho keu lôn. Lôn nyan dikrak jeuet-jeuet. Teuma lam goh lôn geupinah nama blah ureueng tamong syeuruga. Pakon nama lôn jeuet keu blah ureueng tamong neuraka? Pakon, pakon?" Geuteupeue lé malaikat nyan, "Hai Imam Ad-Dabbaghi, na teuingat watèe umu droe 15 thôn jameun, droe teungoh neuéh lam kama. Droe ka jaga, neuteupeue tu tapak aki mak teungoh geujak bak kama droe keuneuk yue tipeue-peue, droe pura-pura teungeut jeuet bèk geuyue lé mak. Nyan gara-gara pura-pura teungeut padahai ka jaga jeuet bèk geuyue teupeu lé mak, nyan gara-gara nyan keuh nama droe geutuléh jatah tamong neuraka." Hana peue nyang maya ngon ureueng tuha. Gara-gara nyan keuh. Hai mak, nyan teuh tigan sayang. Lam balè na deuh. Kon nyang hana deuh neupakai HP neuzoom. Kalau keunoe tak deuh, kalau keunoe lé. Bèk maya ngon mak ngon yah beuh, gura-gura beuh, kalau keunoe apa? Dari ujong uk itam trok ujong akhé meuceumeukam nyoe. Nyoe tigam nyoe hana mak ngon yah beuh, kalau keunoe beuh. Kulét lôn dari mak ngon yah, atô lôn dari mak ngon yah, tuleueng lôn dari mak ngon yah, 6666 krak urat lam tuboh lôn dari mak ngon yah, darah putéh, darah mirah dari mak ngon yah, usus, lambung, bro, keumpui aneuk, organ tuboh dalam, lahé batén dari mak ngon yah. Jaroe nyoe dari mak ngon yah na pantas lakée tampô mak ngon yah. Lidah ngon pita suara nyoe dari mak ngon yah na pantas tateunak mak ngon yah. Mata nyoe dari mak ngon yah na pantas tabri teuh mak ngon yah. Aki nyoe dari mak ngon yah na pantas tapeulikot lakée gulu ureuëng tuha. Dari mak ngon yah ho. Nyoe hana bijéh mak bijéh yah, hana tanyoe malam ho. Bék buet. Imam Ad-Dabbaghi, watée geuleungoe lé kheun malaikat, nyan bak gara-gara droe pura-pura teungeut keu watée mak jak, gara-gara nyan keuh nama droe geutuléh blah ureuëng jatah lam neuraka. Nyan. Jadi pike ju, apalagi jak teunak mak, apalagi lakée poh mak, apalagi lakée ancam ayah. Gara-gara ju, nah, gara-gara ju. Lheueh keujadian nyan, Imam Ad-Dabbaghi pat mantong geuceuramah, pat mantong tausiah, hana geupeugah lé peulaén beuh, bahan ceuramah, bahan khutbah, bahan tausiah, Imam Ad-Dabbaghi hanya menyampaikan masalah bakti keu ureuëng tuha, hana bahan laén lé, habéh. Lôn ulang bak keuneuk lheueh neutôh keusimpulan bacut mak. Bék buta keubaikan gurée, bleuet beudeuh. Bék buta keubaikan ureuëng tuha, bleuet beuleumah. Ureuëng chik mak lhée. Na ureuëng chik nyang peulahé tanyoe mak ngon yah kandong. Na ureuëng chik didik tanyoe gurée ngon guru, guru rumoh sikula, gurée rumoh beuet tanyoe. Na ureuëng chik jantong tanyoe keu meulintée yah tuan ngon mak tuan tanyoe. Jika kau muliakan tiga orang tua, engkau akan bahagia sampai di hari tua, insya Allah Taala. Beugét ngon mak, beugét ngon yah, beugét ngon gurée. Dengan doa orang tua diberkahi rezekimu. Dengan doa tuan guru diberkahi ilmumu. Peureulée beureukat iéleumé, takdim keu gurée. Peureulée mudah rezeki, takdim keu ayah mak. Peureulée syafaat, takdim keu Nabi. Peureulée keu syeuruga, takdim keu Allah. Mak meudoa. Bak akhé jih lôn hanya ingin mengingatkan bak tanyoe. Bék neupeumada beuet lam sithon tok 2 jeuem. Bék nyan beuet di ceuramah tok anteuk. Lam ceuramah hana lôn peugah bah cara seumayang. Tauhid hana lôn peugah mak. Han sép neubeuet sithon, sithon 2 jeuem, sabab na ureuëng beuet sithon 2 jeuem. Pajan watée ceuramah tok, hana jak beuet-beuet lé. Han sép. Tapi lheueh deungoe ceuramah malam nyoe, ayah, meunyoe beutôi cinta keu Nabi Muhammad. Lheueh deungoe ceuramah malam nyoe, mak, nyoe beutôi cinta keu Nabi, mak, neuisi kajian agama, pat na beuet neujak neupeuramé. Pajan na beuet na bak dayah ureuëng na neupeutrok. Pajan na beuet ureuëng agam neulangkah. Na beuet meulatah masjid neujak. Hana rugoe jak beuet, jeuet ngon han jeuet teutap na pahala. Neujak, mak. Beuh, mak. Teuma muka pakon lagée nyan. Meuteungoh ju, ju bantai kau, bantai. Nyang keu lagée nyan, mak. Nyang keu meunan, nyoe peupoh ka, ka dua kali jim. Peugah lam ka poh 12.20. Nyang keu lagée nyan, mak. Woe teuma bak tabunoe, bak phon that, Nabi Muhammad ureuëng mulia, dari goh lahé Nabi ka mulia, watée lahé Nabi mulia, gara-gara Nabi mulia, tanyoe-tanyoe umat jeuet keu mulia. Nabi Muhammad Nabi paleng awai tamong syeuruga, tanyoe pun adalah umat nyang paleng awai tamong syeuruga tanyoe. Tanyoe nyang keuneulheueh lam donya, tapi tanyoe nyang paleng awai tamong syeuruga. Pakon? Karena keumuliaan nyang na bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak-mak meutuwah nyang berbahagia, ayah-ayah yang dirahmati Allah Taala, nyoe mak hana lôn tambong lé, hana lôn peupanyang lé. Mungkin na mantong, tapi nyoe bék lôn beudôh ilée, tabaca doa ilée bacut, takheun amin bandum, Fatihah sama-sama, taseulaweuet sama-sama, baru tawoe sama-sama. Apa nan mah nan peugah lé masalah keumuliaan umat Nabi Muhammad ngon keumuliaan gobnyan. Insya Allah pajan-pajan tasambong teuh teuma. Ijih meunan mak. Ha, geurak jaroe tabaca doa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن